ai. Le gaosa ua le mafai na tilia lufia vaai. Afai ua e fulitua mai le fiafia ua au ina vaivai. Usu e e fuli mai lotua lau pele o te le tuna oe. Tau o saosogi o lau fusi ia manatua ai. Usu e e fuli mai lotua le pologa talelava. Afai o lea lau pele ua lava lena. Afai o lea lau pele ua lava lena. Afai o lea lau pele ua lava lena. Talofa lava, o David Tua lenei, o lo o e faafofoga mai pea i le Radio Samoa 1593 mo Samoa ia manuia lenei aso. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso o le vaiaso. Usi mai lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, lenei foi ua tatou feiloai, ia usi maia lau faafofoga, o le feau taulogologo o lenei aso o tala mai lo tatou atunuu. Ua faaauau nei ona suesue e le Faamasinoga Maualuga a le atunuu se tagi o se sū, faasaga i ni leoleo tamaitai e toatolu, na latou pueina, taofia ma molia se tamaitai na tuuaia, e faapea o ia lea o Ola P, na faia faasalalauga tau faaleaga ma faapaia mata i luga o auala o fesootaiga le api o foliga. Sa faaulu lea mataupu tau faamasinoga e le na molia e leoleo, o ia lea o Katerina ua talia talosaga Maria Toilolo Egelani Lesatele, ina ua toe faaui ai i tua e leoleo na moliaga iā Iulai o le tausaga e 2017, ina ua leai ni mau a leoleo e lagolago ai tuuaiga solitulafono. E $450,000 le aofaiga atoa o le tupe ua su ai e lea tamaitai le Minisita o Leoleo, faapea tamaitai leoleo e toatolu, o Pere Isopo, Saisirita Tufuga ma Hanania Lene. O le autū o lea tagi, ona ua tuuaia pe molia sesē, ma pueina sesē foi e leoleo le na molia, ae le o ia lea o Ola P. O le 5 o aso na nofo taofia ai le vaaiga a leoleo le na molia, o le isi lea finauga o le sū, ona ua faatino lea tulaga i se gaoioiga solitulafono, e aunoa ma ni mau maumaututu a leoleo e faamaonia ai le na molia. Na faaulu e leoleo e toatolu se talosaga i le faamasinoga, e taua o le strike out motion, o se finauga faaletulafono na tuuina atu ai ni mau, na finauina ai le taofia o le suesueina o le tagi po o le sū, e pei ona faaulu faasaga iā i latou. O le tausaga e 2020, na maea ai ona suesue lea finauga. Ae o le Aso Lulu o le vaiaso nei na faatoa aumai ai le faaiuga, ma ua teena ai lea finauga. Ua poloaiina ai e le Faamasino, le Afioga Fepuleai Amberosa Roma, le na faauluina le sū ina ia faia nisi teuteuga o lana finauga, faasaga iā i latou o lo o ia molia, ma tuuina atu ai lana mataupu tau faamasinoga e fofogaina i le aso 4 o le masina fou o Novema. O le valaauga lea o le a faatulaga ai se aso e suesue ai. Ua ave le faamaualaloga a le Faamasinoga i le na faauluina le mataupu lenei, ona ua umi o faatali se faaiuga lea ua lata i le 4 tausaga o faatali. Ua toe ni vaiaso maea ona pue le polokalame faasolo i televise o le Survivor Australia, lea o lo o pueina i ni nofoaga eseese i Samoa, e pei ona faafaigaluega ai le silia i le 300 tagata o le tatou atunuu. Se tasi lea o polokalame tau televise i Ausetalia, ua avea ma faitotoa e maua ai galuega a nisi i Samoa, ma ua fesoasoani ai le au pueata ma isi tagata mai Ausetalia e 100, o lo o lotolotoi i le faatinoina o lea galuega. O se tasi lea o alagatupe maua a o tatou tagata ma o lo o manuia ai foi ma le tamaoaiga. O le Season 10 o le Survivor Australia, o lo o pueina nei i Samoa i le faamoemoe o le tausaga fou e amata faasalalau ai. O lo o tulaga lelei pea le siitia o tupe maua mai le atinae o tagata tafafao mai i le atunuu, e tusa ai o faamaumauga lata mai o le tausaga faaletupe fou, lea o lo o faagasolo i le taimi nei, talu mai le masina o Iulai o lenei tausaga. I le masina o Aokuso na faamauina ai le siitia o tagata tafafao na afea lo tatou atunuu, 17,248, o se siitaga e 4.7% pe a fua iā Aokuso o le tausaga na tea nei 2023, 16,471 turisi na malaga mai i le atunuu i lea masina. O le masina foi o Iulai o lenei tausaga na faamauina ai le 10.2% na siitia ai tagata tafafao mai i le atunuu, ma o se vaaiga taulai lea i le faaauau pea o tulaga lelei o lea atinae. o tupe maua mai tagata tafafao mo Aukuso o lenei tausaga ua faamauina i le 58.9 miliona, ma o se siitaga e 6.1% e fua ia Aukuso o le tausaga na tea nei, sa faamauina tupe maua i lea masina i le 55.5 miliona tala. I le maketi o tagata tafafao mai mo Aukuso, 47% ua siitia ai, ae o tagata na malaga mai ai e pei o tauaiga ma uo e 31%. O tagata na mafua ona malaga mai i le atunuu ona o faiga paaga tau pisinisi, ua faamauina le maualuga tele o i latou na afe ai Samoa ia Aukuso e 84.2%. O Niu Sila sa pito toatele tagata na malaga mai ai, 41% i le aofaiga e 7,068. E le i tuanai ni masina talu ona faatuina le Matagaluega fou o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata, le Ministry of Sports and Recreation, ae ua tapena nei lea Matagaluega e tali malo le Fono Faa-Minisita Atunuu o le Oceania, o le a talanoaina ai i Samoa le taua o le tetee atu i aafiaga o fualaau faasaina i taaloga. E 19 Minisita o taaloga o atunuu eseese o le a auai i lea fono faava-o-Malo, lea o le a usuia i le faletalimalo o le Tanoa Tusitala i le Aso Lua, 29 o le masina nei o Oketopa. O lona uiga e maea le fono a Malo o le Taupulega i le Aso Toonai, 26 o Oketopa, ae o le vaiaso e sosoo ai tauaofia lea fono faa-Minisita i lo tatou atunuu. O le taua o lea fonotaga, ona o le a autu i le faamalosia o faiga faavae ma le galulue faatasi o atunuu e taofia le faaaogaina o fualaau faasaina i taaloga ina ia puipuia ai le soifua maloloina o tagata taaalo. O le a faasoa ai foi manatu o usugafono eseese i aafiaga o latou atunuu ma o latou tagata taaalo ona o fualaau faasaina ma soalaupule ai faatasi ni auala e mafai ona siitia ai le tulaga o taaloga eseese e ausia ni tausinioga e mamā lona faatinoga e aunoa ma le faaaoga ai o fualaau faasaina. O lo o i ai le faamoemoe e fausia ni polokalame ma ni faiga faavae e fetufaai ai atunuu pe a maea lea fonotaga. Manuia lenei aso, soifua. E silia ma le 100 faleoloa i Samoa e mafai ona faaaoga ai le Talofa Voucher mo faatauga a lou aiga. E le atoa lava se 5 minute e lafo atu ai mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, ae taunuu i telefoni ma oloa e faaaoga le Talofa Voucher e fai ai le faatau. E mafai foi ona totogi atu ai le cash power faapea le pili o le vai i so o se taimi. Agai loa i le www.pacific40.com e lafo ai se Talofa Voucher mo lou aiga i Samoa. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 021 833 2223 po o le info@pacific40.com. Lau toe faafofoga le malu o le tatou atunuu le auina atu mulimuli o tatou tala pei ona faafofoga ai i le aso, faamoemoe ai le alofa o le Alii. Momoli atu lo outou soifua i le aso a taeao, toe faafofoga se faafofoga o tala mai si o tatou atunuu i Samoa. Se taumaiga tala tau mo le silafia le malu o le atunuu. O lo o tumau pea le faamauina Aukilani 17 le mafanafana o lo o i ai Aukilani o lona malu i le po e 8 lona maualalo. Savili ane mai Saute Sisifo, auaoa nei foi i aso o le vaavaai atu e sulu la le o malosi afe mai auaoa nisi vaega o Aukilani i le aso. O le vaaiga mua taeao o le aso Faraile, faapena foi uiga o le tau e aliali mai pau timuga auaoa foi 17 le pepela faamauina mo a taeao. Le aso Faraile ma lona malu i le po e 10 lona maualalo. O uiga foi na o le tau e aliali mai i le aso Toonai pau timuga auaoa foi 17 le pepela faamauina. I le aso Toonai ma lona malu le po e 12 lona maualalo, faauuina foi uiga na o le tau e oo i le aso Sa. Pau timuga auaoa foi e 17 foi le pepela faamauina i le aso Sa. Leai se mea o le a vao ai le tatou o e tapuai i le Alii. Tatou o i le fale o le Alii e mafuta ai. Ia ona maua lava lea o le mafanafana i aso uma le soifua ma le ola. 10 le malulu i le po o le aso Sa. O se vaaiga lena i le vaavaai atu foi i le mafanafana o lo o i ai si nei foi atunuu o tatou nopiai ai ma tatou nonofo ai. O le vaaiga i si o tatou atunuu i Samoa, faatalofa atu le polokalame a le tautua a le Radio Samoa i si o tatou atunuu i Samoa. O lea ua vaavaai atu ua 9 minute ua tea ai le 7, o lona uiga e tusa lava le tatou taimi na i ai. Ae fai mai le tala i le tau i Samoa o lo o pau timuga e le o mamafa o lo o auaoa foi o le vela faamauina mai Samoa 29 le maualuga o lo o i ai ma lona malu i le afiafi e 24. O se vaaiga i Apanoa atoa lava mai ai kai hui, kai taia, kai waka, e oo mai i Silverdale, po oo mai Albany, sorry. Auaoa faasoloatoa e le o pau timuga i le taimi lenei ona faamalumalu e pei o le galu e faafua ae le fati, ae le o pau se timu. O se vaaiga foi lena Waikato, Rotorua ma Taupo, Taranaki Manawatu, o lo o faapena foi ona faamalumalu e le o pau se timuga i lenei taimi. O se vaaiga foi lena i Bay of Plenty, faasolo mai King Country, Gisborne, Hawke's Bay, Laumua, Wellington. Ia, fai mai Amelia Faamoana, le ua o le savaliga e le o pau se timu toito a le malu le afiafi savali, na ua oga i luga o le mauga e wae o Niumata, malo le faamalosi. O se vaaiga lena Wairarapa Palmerston North nei pea mai isi taulaga ma nisi vaega o nuu tu tuaoi Kalaisete, ia mo ona nuu tu tuaoi Crusader, ia paua. E faapena lava. Malo i le isi aso, faiga i le isi aso. Ioe, e iloa faiga, e iloa foi malo. Aua le popole. Koe oso ai foi le la, o le la e oso ai i le faamaoni o le alofa o le Alii, ae aua, ae aua ka ke popole. O se o le e tau o lalo, pito i lalo o South Island. O malu, ua uma ona malulu, ua malu, a o lo o auaoa lava e le o pau se timu i le taimi lenei. Ia, o se toe vaaiga lena i le tala o le tau. Ma le tala o le tai vaaiga si o tatou atunuu. Manatua, si o tatou atunuu i Samoa, o a lava mea e tutupu mai, aua ne i o tatou popole pe atuatuvale. O lo o silasila le Atua i mea uma. O le tatou tatalo lava ma tumau lava le faatuatua, maua ai le mafanafana. A o le tuufesili o lagona sola manatu, ia e kupu ai le alu i luga o le koko maualuga. Ae a mafanafana lava le alofa o le Alii, pau lava lena o le ala tatou te mapu i ai. Tele o mea tupu mai o le gata i Samoa, le atunuu uma o le lalolagi o lo o vevesi, ia aemaise o le faiga palota, ioe, toe fia aso, 26 pe toe 27, aso 5 o Novema. Ia o lo o fai lava se kauga tamaitai Ululi ma tama o Donald Trump, ia e manatua foi Donald Trump e lagolago foi i le toatele, ia se i tatou vaavaai po o fea e alu i ai le tuligasia lea e oo atu i le aso 5 o Novema, ia ua maua le iuga. O se vaaiga lava lena i le tala i le tau mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Ina ua tulai mai le tatou taimi o lea ua 12 minute, o lea ua tea ai le itula e 7, tautua le Radio Samoa 15 93 Amo, se mai lau faafofoga i le tautua Asiava Tuifea e le tatou polokalame o le Alagaupu. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua vela le fala. O le atunuu ma lona soifuaga masani, o se tasi lenei o aga e lauiloa ai Samoa, o le nofo po o le saofai. E le i ai ni nofoa faapapalagi i na aso, pe a tauaofia Samoa i ana fesilafaiga masani. Sa ou tilotilo lava au i tagata matutua i le malolosi e saofafai i fonotaga faalenuu, ia po o ekalesia foi. O se tu o lo o faaauauina pea i nuu ma afioaga i Samoa i aso nei. Afai la ni potopotoga faalenuu e lotea ai ni mataupu e masani ona umi, e maitauina toeaiina e nonofo i luga o fala tusa lava po o le a le umi e fono ai le nuu. O isi e gapevae, o isi e saofafai sao lava. E masani la a umi ona nofo le tagata ona mautinoa lava lea ua mafanafana lona nofoaga. O i ina tonu e mafua mai ai le upu, ua vevela lona nofoaga pe ua vevela le fala o lo o nofo ai. E faamatala ai se mea ua umi tele sona taualumaga po o sona talanoaina. Manatua foi o le nofo po o le saofai, o se tasi lea o tu faaaloalo a le atunuu. E lē fai tutuina ni fesilafaiga a matai, pe taooto foi. Ia, vagana le fono taotooto a Salemuliaga na fai, ae fai mai le lua na ala ona fono taotooto ona o le palaai ia Safune. E i ai le fautuaga faamolemole, faapupuu mai outou manatu ua vela le fala. O le a alu foi le po o falo lenei mataupu faigofie. Ua vela le fala. Manuia lau faasouga Samoa i lenei aso. Ua Sifogo malie o Kanana Fou Theological Seminary mai Kanana Fou Amerika Samoa, lou Atua e le Tupu. Tatou patipatia ai pea le agalelei o le Alii e le fesiligia lona faamaoni, goto atu le la i lona nofoaga, tumau e toe oso ae le aso a taeao. Maualuga pea le alofa o le Atua, tausi atu, tausi ane, tausi ifo lo tatou soifua ma lo tatou ola lenei aso. O lavasiga sa feagai ai le mamalu o le atunuu e masani ai o uta ma le tai, tagata ma lana e fai. Talitonu le faamoemoe, aua le itia mea uma i le faamaoni o le alofa o le Alii. Ia aemaise lava o le tapuaiga i tuaasinasina i maota ma laoa, le aufaigaluega totofi a le Atua le Talalelei a Iesu Keriso, faapeaina foi le faataotolia, le falaefu ma apulusia o tofaga le mamalu o le atunuu, so o se maota gasegase i maota ma laoa. Talitonu, manuia mea uma le faatasi o lo tatou Atua i lenei aso. Tatou lagona faatasi le tatou vivii ma faamanu ma faafetai ua ono mea ono viiga e foi atu ia te ia. O mea silisili o lo o ia saunia lo outou soifua ma lo tatou ola e oo lava nai fanau iti, le gata i lea o le auso tuli o latou faasalaga o tinā ma tamaitai. Ia, aemaise foi le mamalu o le atunuu malaga mai le itu ma le itu o le kelope, aemaise lava o si o tatou atunuu i Samoa, lea ua tatou feiloai pea i manu e le o ni puapuaga o le alofa o lo tatou Atua. Lagona ai pea le faatauvaa o le tagata soifua, ia ma tatou faafoi o lona viiga. Ia tumau i le Atua o lona lava viiga o mea sili ona ia saunia i lo outou soifua ma lo tatou ola. Manatua ai pea o laueleele na soifua ae ma tatou ola ae ai le siufofoga e te faafofoga pea o mai se i fai le afiafi. 24 ma le minute ua tea i le itula e 7, tautua le Radio Samoa 15 93 amo. Ia, talitonu le malu o le atunuu, tutolu feau ma galuega, seu malo le pale, malo le galulue, sa tau faalupe sasi lou finagalo pe fai sau faanoi, ioe, ua e le lava, ia malo, ua e faagalo lou vaivai ma le le lava. Te manatu i lou aiga, manatu i tulaga o lo o i ai atunuu o lo o tatou ai taumalele atu ai po o nofoia ai ma nonofo ai. Leai lava se isi e te faalagolago i ai. Tatou te faalagolago i le Atua i mea uma, ia e sili ona e faamalosi i tulaga o tofi ua tofi ai tatou aemaise o galuega fai i atunuu ua tatou galulue ai. Malo le galulue i lenei aso, Samoa le atunuu pele, foi atu ma le manuia, ia lagona le faatauvaa o le tagata, ua iu ma le manuia galuega, ua manumalo ia te oe lou faamalosi i lenei aso. Ia, lea ua e fiafia, aua e te le toe maua le tuanai, ioe, a na e faavaivai nei, ia lea ua po le aso. Faapea, a na ou alu lava ma ou faamalosi, taulogologo mai pea tautua Iesu. Ia, lea ua, ia, ae soia ia. E lelei lava le faamalosi. O le latou agai atu feau ma galuega, manuia le faamalosi atu i galuega. Toe faamanatu lava i luga o le auala, aua le faaaogaina le telefoni. Po o le a lava e te le fia faafofoga mai, taulogologo pea le Radio Samoa, aua le faaaogaina le telefoni. Taua le alualu le mua e le i pasia moli. Te le iloa po o ai la e sau le kamakau ma le agavale, te ua afaina ai le tuli o lou sao. Ia lelei lava le mataitu, saogalemu le agai i maota ma laoa. O lo o manaia faailoilo o lo o i luga o auala aua Tulafono aua ne i o tatou solia. E lelei lava le tagai malamalama i ai, ia le maumau foi lea o tupe i tatou sala. Manatua, na ua faamamalu le sala e 750. Ola! Faapea au e $7.50. A, i paka foi ia o nai tagata e le atoatoa le malosi, le masani ona o atu paka ai. A, faapea, ioe, e le umi lava ona ou alu kope mai le faatau. Ia ae paka ia ae sau si ou uso, si ou tina, si ou tama, tuafafine o le tuagane, la e sau ma lana card foi lele, mobility card. Ia ae sau ua paka ai oe na e te malosi. Ia ma lau ticket la ua e 750. E na e sau loa lea e tautala i ou kauau. A, ua e le tautala foi lele i le mea e masani ai normal, a ua e tautala i ou kauau. Na e fesili lea po o ai. A, fesili lea po o ai lou faatamala. E lelei lou faamalosi e sue lelei se paka e paka lelei lou sa. Ia na e agai loa lea i le faleoloa, e te alu mautinoa. Ia ae faakatoa, ae faakaupelau vaeane le faafofoga a le atunuu, ae paka la i le paka lena ae sau ua 750. Lea na amata le masina lenei. Aua sa 155 le sala sa i ai. Ia, tau lava oe na e te milionea e mafai ona e totogia. Ae aua le avea le milionea faapea e mafai ona e solia lea Tulafono. Le o le tele o tupe na solia lea Tulafono. Ae manatua foi a alu la ma le sala foi lele demerit points na e faamalosi atu ai, uma loa, e fia points na e allowed i lou laisene? 100. Uma loa la demerit point na, ia na alu loa lea pue le pasi i le bus stop. Ia na fesili foi laia, sa oa, taulogologo lava, faalogo lava taitonga le faamanatu mai lava o points ia, tasi le sala foi lele e 20 points, ia 5 sala, tai 20, uma. Ou te le o toe mautinoa le taimi nei, aua sa masani ona fai e tama foi e na e i ai special license foi ia pe tai 500 mea e apalai ai. Ou te iloa pei uma ua faamuta. Tama na e apalai ai special license pe a faapea ua uma au demerit point na, ia o le taimi la lenei, ua iloa foi e le Malo, ioe, taaalo lava tama ia e mafai ona. Ia pei o tulaga na e faaataata lafoga next taimi ae faamanatu e le o faatonuina vaeane le faafofoga a le mamalu o le atunuu ae taulogologo pea le tautua a le Radio Samoa mo tatou ma matou foi. E le faapea e taulogologo matou ae solitulafono matou, ia ona le fetauia ai lea o le matou, ua le savavali ai. Ae a o gatasi le futia ma le umele, ese le manaia. Ia ae faafetai i le alofa o le Alii o lea ua tatou mafuta i lona agalelei i luga o feau ma galugalu o le ea i le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Faatalofa atu ai le atoa o lo tatou atunuu mai lava i mauga maualuluga paia se o aupito itiiti, talofa, talofa lava le aufaigaluega totofi a le Atua, faafalelemalu so o se afioaga o Tovine tausuina le vai o le soifua aua ni agaga mo ia ma lona Malo. Faalofa ma faatalofa atu, talofa lava i atunuu e mamao o le atunuu, talofa e maimoa mamao mai, faafofoga mamao mai, faafetai lo outou taliaina o le tautua a le Radio Samoa 1593 Amoe Maota Malao tonu sa faigaluega pea lava e mafuta mai ai. Malo faafetai. Faatalofa i so o se maota gasegase, maota ma laoa, ia, faataotolia i gasegase o tino le mamalu o le atunuu, alofa atu taitou ma outou. Tatalo pea i le Alii, a ua silafia e le Alii lana faamalologa e pai atu, pai ane, pai ifo, maua le malosi. Tatou te auauna ia te ia ma lona finagalo. Faatalofa le auuso o tuli o latou faasalaga, faapea foi nai tinā tamaitai o tuli o latou faasalaga. Ia, alofa le Alii ia lona filemu moa le Salamo. Ia lagona le Salamo pea o le Salamo o le aui'a ona atamai ai lea o ia ma toe foi lona aiga. Alofa atu, talofa lava. Ia, o lava nai fanau iti, talofa, talofa lava. Tautua faaauau le Radio Samoa 15 93 Amo, lea ua ou faatingifua foi lenei afiafi, ia ua mavae atu foi le tautua Afioga ia Taua Savea Aaron Harrington, ia ma le uso foi ia Isaac Pauga, ia malo le tautua atunuu, toe foi mai foi le la tautua i le aso a taeao, pe a tusa ai ma le finagalo o le Alii, ia tatou mafuta seia paia foi se taimi o le afiafi. Faatalofa atu ia Kenny Moores, ia malo lava faafetai i luga o le api o foliga, Vaelua, Faigafa, faafetai Sina Leo, ia alofa atu foi le mafuta mai le afiafi, ia pea foi faafetai Amosa mai Melepone, ua tusa le tau o tatou, a faafetai Amosa ma le aiga mai Melepone, lea ua manaia. Ia, alofa atu foi le uso ia Alf Dominico, ia malo lava uso le galulue, viia le Alii. Alofa atu ia Matthew Bue, ia malo lava faafetai i le mafuta mai, ia ma i latou uma lava o lo o mai luga o le upega tafailagi. John Leota, ia malo uso, faafetai John Leota, malo le galulue i lenei aso. Maria Lesina Tavae ma le aiga, alofa atu ma outou i Sini, Australia. Tamalii Tovio Paulo, ia malo lava faafetai, malo lava tamalii ma le aiga, alofa atu pea foi ia Maria Lesina Tavae, ia ma i latou uma lava o lo o mafuta mai. Pea lava e mafuta mai ai le taimi nei afiafi, alofa tele atu taitou ma outou, ua na o se lili lava paupauia ae oo i le pea. Lau pele Fai e goto le lae le tamafusaga O te toto Se lili samasama i o mautafa E fai lea ma vaaiga o le alofa. Afai ae muta o lenei olaga, ia e iloa o lo'u agaga. Ua uma ja ua tala O te tota se lili sa mata mai o tafatafa Afai la foi e le taea i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le segasega ma uu e ia Pea ia so uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Afai la foi e le taea i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le segasega ma uu e ia Pea ia so uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Vai lea mai Vaailonga Se lofa tai ai i le nei ola Ni lelei ma ni leaga I le tamafutaga Aua e le toe talanoa i le palapala Mo'omo'ogana Lou nei tagata Aua e le iloa le iuga o le le soifuaga Le tavaa seelua Sa tafolau mai Tasi lo taaluga sa alulugani Afai la foi e le taea i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le segasega ma uu e ia Pea ia so uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Afai la foi e le taea i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le segasega ma uu e ia Pea ia so uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa Lau pele Fai e goto le lai le tamafutaga O te toto Se lili samasama i o matafa. Sa tu ala tu la ima. Malo le faafogafoga Samoa, malo foi le eva i le musika. Radio Samoa number 1 Niu Sila akoa. Sipso. No mtala tatou laine a Samoa le atunuu pele 3771593 le numera o aso soifua le malu o le atunuu. O le galo le tatou email on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page a le Radio Samoa ma luga le YouTube channel. Maua lelei faailo foi lea i luga o fogatia ia ua le faafogafoga tapuai le malu o le tatou atunuu ia na ua tala le tatou laina ma le agaga faaaloalo se i vaai foi tatou imeli ia ma le tatou Facebook page ma luga le YouTube channel a maua ia faapena foi ona faailoa atu tapena foi le special polokalame ia aua lava e faamanuia soifua le malu o le atunuu. Alofa atu ia Amelia Faamoana, faafetai tele lava Amelia Faamoana ma le vaega mafuta mai Wellington, faafetai, malo le galulue i lenei aso. Telesia Filipo ma le aiga mai Sini Australia, alofa tele atu. Casket Rep, ia alofa atu, malo le eva mai. Afioga i le Uluai Alii Lio Lafutaga Tuigamala, malo lava faafetai, malo le galulue i lenei aso. Maria Lesina Tavae, faafetai. Eva mai Sini Australia ma le aiga, faafetai tele lava. Pena foi ia Nuuau Sala Ropati mai i Amerika, ia o lo o taumafai le latou palota, ia lona uiga le aso Novema, le aso 5, maua le iuga. Ah, ia manuia le tou palota. Mai po e palota ia Donald Trump, a Nuuau Sala Ropati, alofa tele atu. Pena foi ia Io Tui le tufuga, malo lava, faafetai le eva mai, vaai po o ai tou palota i ai. Ioe, faamoemoe le Agaga Paia, o so se palota e te alu i le Agaga Paia e fesoasoani mai. Ah, Taele Toalepaialii Pele mai Sini Australia ma si o latou aiga, faafetai tele lava lo outou manatu mai lou faatauvaa. Ia, na ua avanoa le tatou laina, faatalofa atu foi i si au uo ia Dr. Magele ma le faletua ia Line ma le nofo alo i Riversdale i Avondale, Avondale Spider. Ah, Dr. Magele alofa tele atu, malo lava e galuega o lo o e fitaituga ai, sulufai atu foi ia te oe e le tau lasea, ia, o oe lava o le fomai, fomai, ia malo, so o se kalegi lava, fai ma le faamaoni, fai ma le faamaoni. Se i o tui le tupuga, don't be like that. Alo e paloka ia Donald Trump. Alofa atu mo outou, ia faamoemoe le Agaga Paia. Ua alofa mai le tusi. Tatou te le filifilia o ia, o ia e filifili mai tatou. A e alu la i le Agaga Paia, o le fesoasoani sili na o tatou, faamoemoe i ai lou soifua mo le tatou ola ona manuia lea. Ah. It's a celebration. Nā mea le tatou laina 371 593 amanoa le tatou emeli e le o isi tatou emeli i le taimi nei ia le gata lea o le tatou Facebook page ia o le a taumafai pea a maua ia ua faapena foi ona faailoa atu ma le agaga faaaloalo. Let's celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright, baby. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. Celebrate. Celebrate good times, come on. Celebrate good times, come on. Le avanoa tatou laina mo le 30 sekone faamolemole. Ia leai loa, ia o le a tapena foi le polokalame se tatou pese ma le agaga faaaloalo. Let's celebrate. There's a party going on right here. A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on! It's a celebration. Ia, talitonu, maea tatou aso soifua. Nei o le faatauvaa a le auauna, faimafofoga taumolimoli a le Pulega a le Radio Samoa. Matou te faamanuia atu aso soifua le malu o le tatou atunuu, tama, tina, o uso ma tuafafine sa lava nai fanau iti. O outou uma lava na faamanuia outou aso soifua i le aso, ia agalelei le Alii toe faaopoopo nisi tausaga se tele soifua ma ola ai tatou manatua pea ia avea pea i tatou e faia lona finagalo. Manuia tele outou aso soifua. Happy birthday to you. Sipoga Maria o Suao Felice Mikaele Siauo. Ioe, ua leai lava se mea alofa ae manatua le alofa. Ae moe manatu i le mafutaga ua moni. pea i le olosa Manatua fo'i mai o a'u Talofa e ua tali i lagi Manatua fo'i mai o a'u Talofa e ua tali i lagi. Nofo i te le nofoa o le pologa Talu lau susuga i le faiaoga Suesue malie sou tofi Ou te nofo ma le faamaoni Faapea lou uso lela E ita pe atatagaloa E ui ina faatau vaalita Ae tamaliki nai o uiga E ui ina faatau vaalita Ae tamaliki nai o uiga. Nofo i tai le nofoa o Tavita Asi oʻu fale auro manaia Ave i tai se motu tuʻufua Maʻagalogalo ai i taua Malu te ai uma o le pau matua E oo i le oti ou te le fia manatua Lou agaleaga ua e fulitua Talu ai upu a ou matua Lou agaleaga ua e fulitua Talu ai upu a ou matua. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 105.3 Amo, se ki Radio Samoa. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa fomai i Māngere e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Ua oo i le Aso Faraile, ua faaiu le vaiaso i feau ma galuega. Ea, ua oo i le taimi e relax ma enjoy, enjoy, enjoy. Susu mai i le 60 Dress Up Party a le Tui Samoa Manhattan i le Aso Faraile, le aso 18 o Oketopa 2024 e amata lelei ai lau weekend. Toe fagufagu sikaili a le 1960. Fai mai sau laei o aso la ma toe faamanatu lau siva i aso a o girls ma boys. Maua le faailoga o le ofu e pito i manaia. Tuatusi 941A Dominion Road, Mount Roskill. E $50 le tau e ulu ai. Afa 5 tatala le faitotoa, ta le 7 ua tali le sua. Faafesootai Liz mo saulaulau i le 021 o 910 7088. Le Tui Samoa Manhattan. Siva mai! O e silafia e 9.34 miliona tālā le seleni a le UTOS ua toe faasafua atu i ona sui fai iunite i le 2024. Fai sau teugatupe e teu faafaigaluega ai lau seleni ina ia vave faataunuu se faamoemoe tāua a lou aiga faapea ekalesia. Faaaoga auaunaga a le ANZ po o le Talofa Voucher, le mTālā ma le MyCash e ala i le ClickX. Faafesootai mai le 685 269 49, le www.utos.ws po o le imeli o le info@utos.ws po o le Facebook. Le UTOS, le faaputugatupe teu faafaigaluega o le Mavaega Tausia Samoa, teu faafaigaluega e matou lau seleni, ae selesele e oe le manuia. 1593 Amo. The General. Sau cash ngā le mā. Ia cash ni kua foki a le mea. Lue ma i lalo, ma i lalo, ma i lalo. Tu'u mai lau lima, mai lau lima, mai lau lima. Lue ma i lalo, ma i lalo, ma i lalo. Tu'u mai lau lima, mai lau lima, mai lau lima. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. E se ke kuele lue ma e siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou e sale whai meika. Aua e whiola. Le lue mai se o le ngei kenge. Se mami le ai. Te o ngā e e ke whai le. Awe e se ngā maa. Ngā maa. ika O tatou e sole fai mea ika Lomani siva mai Ua na o oe lau pele Se kilokilo mai Ua na o oe o lau pepa Ua rosa Lau rosa rosa Sala le manogi Ua na o oe o o te teuina Ta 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 Ai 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 E se ke kuele lue ma e siva Aua o mami le kai kai ika E whaonga mai o le musika O tatou e sole fai mea ika E kanga siva vava Lou to'oloa ia tautuana Tau siva fuafua O loo usiva atu foi ou tua Aua lava nei e vavevave Faatali mai le tātāvale O leoleo loo fai le poloka O mami loo koe fia alu le palola a a a a Ai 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 E se ke kuele lue ma e siva Aua o mami le kai kai ika E whaonga mai o le musika O tatou e sole fai mea ika. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Taimi tule mai 11 ma le afa minute ua sea le itula e 8 tautua le Radio Samoa 15 i 3 a mo. Manatu manoni i lau tapuaiga Samoa. Nei foi maega o le pō le aso Tofi le aso 10 Oketopa 2024. Toe faatalofa atu tautua le Radio Samoa 15 i 3 a mo. Pea lava o mafuta mai le mamalu o le atunuu, au kinani manu tutuaoi o atunuu e mamao le atu Pasifika, Samoa na lua. Toe faatalofa atu, talofa, talofa, talofa lava. Malo le folau Samoa, viia lo tatou Atua. Lea lava ua tatou savalia le masina lona 10. Oh, masina lona 10. Lea, 10, 11, 12, uma. Ah, masina lona 10 lea ua tatou savalia. Ia, maualuga pea le viiga o le Atua e malo le folau, malo le tatou atunuu. Lava na femoe foi maota manawa, le fesiligia le alofa o le Alii, o lo o maualuga pea lona alofa ma lona agalelei, amia foi nisi toatele o lo o ua foi ia aua lava lona finagalo tatou te faia aua ia i tatou. A, toe faatalofa atu ai, talofa, talofa lava, se vaai foi ni tatou faasilasilaga. Faatalofa atu ta ele Tole Paialii Pele ma le aiga mai Sini Australia i o Tui le Tupuga mai Amerika o lena. Fai lava le mea e finagalo ai le tama le lomatua, lau pesega galu aku. Alofa atu ia Nuu o Sala Ropati. Aua ke lua faapena i se toeaina o Donald Trump. Fai fiafia, o le fai fiafia e maua le fiafia. Ah, o alofa mai Donald Trump. Ana faapea e le palaai ia Joe Biden. O leva na pe le pao, o le upu lena ua o ke i faiga i le pe le pao, tulou foi le faafofoga mai o le atunuu, le taitai o Rusia lea e taumafai ai e omai e Ukraine i lalo o lana taitaiga. Ah, ia, ae ui i lea, ia, tatou tatalo mo le lalolagi vevesi, ia fai foi, o le a le mea e ala ai ona vevesi, saili le pule, ah, saili po o ai e pule, ia o ai ana pule le lalolagi tele, fia e taumafai o le lalolagi tele, ah, ae a tatou oo foi i le Tusi Paia, ia o pule uma mai le Atua, vaai le manaia, vaai le manaia pe a maua e le tagata soifua, ia pa, ia e le oo le talaiga i isi, aua le popole, toatele lava, ia lea o le a o atu e talai atu le malamalama ma faasulu pea le malamalama o le Alii i atunuu o lo o pogisa pea, ia ma malamalama ai latou o pule uma mai le Atua. Ia e faatonutonu folau lona lava Agaga Paia, fesoasoani sili lea o i tatou. Ia faatalofa atu ia i latou i Amerika. Talofa atu foi ia Lori Perry Ario, ia ma le aiga, faafetai tele lava, tai mo alofaaga. Alofa atu foi Pelenise Osavale ma le aiga Manukau City, ia malo lava, faafetai le mafuta mai. Ia Pelenise Osavale ma le aiga, faafetai, malo lava. Ioe, o lena, maua loa le pese foi lea ke faa e lagona e malulu, ia, la e sao. Ku loa i luga ma tau foi lele warming up, ae vaavaai te ua kiki atu ae kiki le pusa aisa, ia o ngā afaina foi lea faapea lea, Ia anu sa foi ito le ka moe o la pe se vave o le ona. Leai, o pe se foi lele faamafanafana, ua le malulu lava tatou. Ae a faapea ua e manao e fai le faamalositino, taga'i lelei, tuutuu i tua le coffee table, ia ona e alu ifo lava lea sau loa i luga totogi, e aua le soona kikia o e kikia se nofoa pania le afiafi. Le aoga upu toomuli ma le aiga, faafetai tele lava, malo lava le eva mai, ia o ai ma nisi le eva mai. A Sigi Alii Anatone sa Vausa ma le aiga o lo o maputa mai le motu o Fiafiaga Amerika Samoa, ia alofa tele atu mo outou. Malo lava le maputa mai, matou maputa mai i Amerika Samoa. A, e uma o le ngai faasilasilaga, se faaemo le moli lea pe sau i le itu lea tatou faasilasilaga. Aua o tama ia e foi le red lights, amber lights ma le green lights. Ia, ia, faafetai Saigalii, Anitone, Sa Vausa ma le aiga, faafetai tele lava. Ia, o le tatou galulue fiafia, maua ai foi. Nga e sao lelei ia. Ioe, vai lea o lea foi ua lagolago mai ia Io Tui Lesfoga. Nga pule uma mai le Atua e faalagolago i tatou. Ia, fai le finagalo o le Atua, ae aua le faia outou finagalo ma le loto o tatou. Talofa Samoa, o le faasilasilaga muamua, Team No Excuse Zumba. Talofa Samoa, manatua le tatou Zumba a le Team No Excuse o Aso Tofi uma lava i le OMAC Otara Music Arts Centre i le taulaga faatau i Otara a Faleono i le afiafi. Leai se totogi, na le walk in a lue loa ma tatou o lenei Zumba. Ia, susu mai, tatou fiafia faamalositino faatasi. Ia, auā le tatou soifua maloloina, maua le tatou team no excuse i le fea, 146, 600, ia Linda Crescent i Otara, maua lenei ia Apa Leono, ah, mai le mangai Apa Leono le Apa Fitu, seki. Le isi tatou faasilasilaga, Vao filifili ma le soga. O ni galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lomiga o le vao filifili. Maua ai faalupega sa Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu ea o Samoa, o alagaupu, o le matafaioi o le matai, le faiga o faalavelave e pei faaipoipoga, o maliu, osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloalo. Ia, na ua silafia, $70 le tau lea ua i ai tatou ma le agaga faaaloalo. Ia, na o le ofisa lava o le Radio Samoa 3643 Hopewell Avenue i Manukau City e maua ai. Mo nisi faamatalaga valaau le 09 262 1593 le numera, 09 262 1593 le numera. Pe tagai ane i le shopradiosamoa.co.nz fai mai sau oka. Wae vai le magai, fai mai le oka laku le kiliva, kiliva aku. Ioe, o lena. Le isi tatou faasilasilaga mafutaga le afioaga o Moataa. O le a taoto ia faai'a o tai loloto o ou paia ma ou sa Samoa. A o lenei faasilasilaga e faasino tonu i le mafutaga alo ma tamafanau si o tatou nuu pele o Moataa i Aukilani, Niu Sila nei. Ea ma pitonuu taulalata mai, o lea ua taoto le lafo lua le mana e ala i le faamoemoe o si o tatou nuu i Samoa. O lea ua tano atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu e fia maua so tatou finagalo. Faamolemole e taua tele lou aua'i mai. O le nofoaga mo le silafia e fai ai 8082 Wiley Road i Papatoetoe. O le Aso Toonai mo le silafia 19 Oketopa i le itula e 1 i le aoauli. A vaai, e le umi lava, 1 i le aoauli. Ia, tala soifua ia i le alofa ma le agalelei o le Atua, taitai atu lo outou soifua. Ia ma so matou ola i le aso ua saunia foi e le laulau le mafutaga, ia tatou faamalositino mo le aso. Ua foi ia le size 2. Faafetai tele o le laulau o le mafutaga o alo ma tamafanau o le afioaga o Moataa i Aukilani, Niu Sila. Tole. Ua uma pe leai. Le isi tatou faasilasilaga Fast Borders o Clean New Zealand. E tu manu ai le tūlogologo le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i ona mulia uma faalupe. Faafetai tele i le faatauina o tatou tickets ia ma laulau o le tatou faamoemoe o lo o loloma nei o lea ua tele ina maopoopo mai seleni, ae ua toe tuu atu le avanoa mo i latou ia sa valaau mai ea ma fesootai mai o le aso 20 o Oketopa o le a toe faamaopoopo ai le seleni o le tatou faamoemoe. Ia ma faagata ai loa ona ua ova i le 2 masina talu ona tufa atu o tatou tickets ia ma laulau. Faafetai tele o le Taitaifono ma le laulau. Ia, mo nisi mea fia silafia atili, faamolemole, e lelei lou talanoa i le 021 026 77 094. Koe loa kasi lava faamolemole, 021 026 77 094 ma le agaga faaaloalo. Le isi tatou faaseleselaga tulona ia Samoa ia ma lau faasauga i lenei vaega o le aso. A o lenei faasilasilaga e faasino tonu lava i le mafutaga a alo ma tama fanau a lenei nuu o Vaiee i Safata e faapea. Faamanatu atu le tatou mafutaga i le Aso Toonai nei, i le aso 10 o Oketopa 2024 i le itula e 1 i le aoauli. E faia le nofoaga masani ua silafia o le laoa Lutu Manumau numera 4 Leonard Place i Magele. Ia, faamalosi mai lo tatou nuu, ua toe o se aga ona tatou taunuu lea i le faaiuga o lenei foi tausaga. Alofagia e le Atua lo outou soifua e momoli atu i lea aso tatou te feiloai ai pea tusa ma lona finagalo. Mo nisi faamatalaga faamolemole, faafesootai le numera 021 109 5228, 021 109 5228. Faafetai tele lava o le laulauafono o le mafutaga o le afioaga o Vaiee i Aukilani. Le isi tatou faasilasilaga mai le itumalo Siumu. Ua tuta nei taga le sa o Sagalala, ua ae foi le tuasivi le fagotaga a le tautai matapalapala. Ae matou te faatulou atu Samoa i Aotearoa nei, o feoi o le talalelei tulou, tulou lava. A o se leo o le itumalo Siumu, ia aua ua iu malo faiva sa alo atu i ai. Faafetai i lau susuga Lance ua a Lance ma Freda Ulale Ugapo o tofi o le EFKS i Saaga Siumu. Faafetai Samoa i aiga ma uo mafutaga ea ma Paolo Magafa e malu ai lenei itumalo. Faafetai le agalelei e ala i le foai tupe. Ua goto le sa o sa o Asamoa i lou maau. Ua e sasaa faaoti le ipu a le faiipu o mea. Ua fata i luga, fata i lalo o le tatalo a le itumalo ia alofa le Atua. Saga toe faatumu le gaogao e ala i le i lou agalelei. Leai se manuia, ae ua fetalai le Alii e sili lava le manuia o e foai nai lo le talia. Sasaa atu, tai selau, tai afe mo Samoa, aiga, uo ma e na alolofa mai, ia aemaise o Paolo Magafa o lau foai e 86,690. E 86,690. Soifua. Tafaeono Tupuola Lafi Itula. Utai Levi Tusa Luatoloa Tavita Sua Tuuu Tula Pou Olo ia ma le itumalo ma le agaga faafetai. Ia, Sole, ua uma, ua uma, ua uma, fai mai le Samoa, ua uma, fai mai le Koga, ua osi, fai mai le Sipagiolo, Ioe. Konbanwa. Ae fai mai le saiga, konnichiwa. Ia, o nisi na o tatou faasilasilaga, afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga i Ekalesia ma nuu. Leai se vaivai asa ma se maumau Samoa. O le a foi se taumafai a le auauna o le atoa, faatinoina o le faasilasilaga lea itumalo, le afioaga, alaalafaga ma nuu, Ekalesia ma faalapotopotoga, malu ave i fale, poto lava le tautai e pisi lava le sami. Faamoemoe vaatele lou agaga kerisiano, magalo ai la outou auauna. Ia, lelei lou talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa i le 0962105993 le numera maua lelei ai i ina. Nisi mea e fia silafia atili e le mamalu o le atunuu, faasilasilaga e ao ona totogi, ia ma nisi o faasilasilaga ua silafia. E lelei lou talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa i le 0962105993 le numera. Pe te tutusao mai lava i le 3643 Hopewell Avenue i Manukau City, maua lelei ai matou. Manatua, na ua $70 le tau o le tatou tusi faalupega, ia e savalivali mai ma le $50, ia talofa e, ua 70, ia ae sau a oo i ai i i, ona avatu lea o le 20 e faaatoa ai, ia pe ke fai e te toe foi mai. Ia ae faafetai tele lava Samoa, faafetai le lagolago mai i tatou faasilasilaga, faamanuia le Atua. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Magele i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Afia maua sosa Omega Cut Ia na lou igoa Omega Cut Savale taugofie Omega Cut Vili mai loa i le Omega Cut Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. E $30,000 le tino i tupe ua tapena e le Digicel mo lana faapitoa e fesoasoani ai i le taugatā o le soifuaga ua i ai nei. E tolu faailoga tupe tai $500 cash o le a seiina i aso Faraile taitasi mo Niu Sila ma Ausetalia. Faatau sau top up $20 pe sili atu mai faleoloa masani pe lafo foi online i le Digicel Pacific ona maua lea o lou avanoa i le sei. E te agavaa foi pe a lafo sau seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa e faaaoga ai le ClickX Pacific. Mo nisi faamatalaga valaau le 0800 34 44 23. Seki a Digicel. 1593 Amo Radio Samoa. Ala e ka o ka lao le ko ka. e suesue vevesi Uaga e fai faamagaia o ke le faitio i si au kaleni Koe sauni mai le aoga ia ha A to elefane I i pu o fu Ua tifa famuga Lalogo momoa nofoa Tipusisa solofanua A e faiu i le titava o le viva Manaia, check. E uiga o moku tonu. Se manu afalo o Italei, ae le o se tofi. Le masaniga faatumulia i faigata. Ae mausali o le alofa i lo tama. A o lenei ua motusia ma faigata. Ia te patasi i lou moega a o e tofa. Ia te patasi i lou moega a o e tofa. Tumai le aao ta faatofa ua lava lea. Au mai a lou aa se i faatafea pe tau i fea. Le mafutaga e manatua i so o se mea. O le alegalo o lou suafa le manamea. O le alegalo o lou suafa le manamea. O le alegalo o lou suafa le manamea. Se whakamaria le Eva Eva Band i oe. Mafutaga motusia, faigofie ona faatalofa, ia e faigata tele ona faamavae, a e moni ma faamaoni. Ia o mafutaga motusia e momomo ai le loto, ia e manatu ai le alofa o le Alii e te mafanafana ma e malosi. Lea ua 20 minute ona ta lea o le itula e 9, tautua le Radio Samoa 15 i 3 a mo manatu o malu i lau tapuaiga Samoa i maota ma laoa i latou sa feagai ma galuega o lenei aso. Faamalo le galulue, e le faigofie. Lea lava ua faataumu'a ma lo tatou sa i le faaiuga o lenei tausaga 2024, ia o lo o galulue lava, galulue malu o ao a oo mai le po ua malolo. A lea ua oo mai le po a lea matou te galulue. Ioe, talanoa oe, talanoa la oe i lau faifeau po o le a le uiga. Ia a faamatala atu, ia, alu le po faamatala atu. Ia ae lelei le faamalosi i galuega tua lelei. Mea o le faamalosi, o le a lava lou faamalosi ma le faamaoni e o uma mea na. Faamaoni o le faamalosi atoa tino o le tama, aua le faavaivai. Ioe, a o le faamalosi i galuega, ia oo mai foi malologa po o le faaiuga o le tausaga, ia ona malolo foi lea. Nisi faatoa agai atu i galuega i lenei po, faamanuia le Alii i galuega i latou o tumau le feau ma galuega, agai atu i maota ma laoa, tautai Iesu i outou sa faataunuuina i maota ma laoa. Faatalofa atu ia Bernice Osovale ma le aiga i Manukau City, faafetai tele lava Cecilia Tuigamala ma le aiga. Ia, malo lava le mafuta mai i latou o lo o eva mai luga o le api o foliga, faapena foi ia Pisa Cowley, ia, ma le aiga o lo o eva mai Gold Coast i Australia, Brisbane. Ia, faapea ia Misa Taefu, faapea foi ia Daniel Fetausia'i Cowley, ia, malo lava i latou o lo o eva mai i ina i Brisbane, Australia, kua vevela oukou. O lea lava e Ioe, lea lava e manaia le malulu o matou, manaia ia o le tau lea e tauga i ai Niu Sila, malu, aua le malulu tele, aua ta te alofa nai tuaa sinasina, ia, o lo le mafai ona fia nonofo i nei o tatou tuaa sinasina ona o le tau malulu, ae malo le pale ia te outou, lea lava ua tatou agai atu i le tau mafanafana, ia o lo o faapena ona agalelei le Alii i lana faamalologa ia te outou. Malo le folau, malo le onosai, tauasa mai le tau malulu, alofa tele atu nai ou tama, nai ou tina, matutua, ia tatou feagai mai ma le malulu, ia lea lava o le a tatou oo atu i le mafanafana, ae alofa tele atu tatou ma outou. Berenice Osavale, tatou momoli atu ou alofaaga i nai ou aiga uma lava o lo o mafuta mai i Samoa, Ausetalia ma Niu Sila. Ia, manuia faiga malologa o lenei po. Alofaaga na e avatu ia Berenice Osavale ma le aiga. Ia, o ai foi Selina Siosi, ia, ma le nofoalo. Ia, alofa atu Selina, Osi, malo lava le mai. Ia, o lena, sao lelei mai Selina Siosi, sao lelei upu o le pese toitu. Mafutaga motusia, faigofie le faatalofa, ae faigata ona faamavae. Ah, o le, o mea o lo o tutupu mai Samoa, e tuufesili ai lagona. Ioe, fai mai o taimi e sola ai manatu. Ae o le alii e silafia mea uma. Ia, a talanoa, talanoa, ia, e foi lele, ia, ua latou tuu atu i le alii, alofagia e le alii ia lona filemu, aemaise o mea tutupu mai. A ou talanoa foi i luga o le alaleo, ou te faamanatu pea i le upu lava lea o le a foi o le faatamala, foi lele o tatou e oo uma lava mo le faatamala. O tatou e tatalo uma lava i le Alii ia oo mai le manuia, aumai le malosi, o le ola, soifua manuia, ia puipui mai i tatou i fuafuaga uma o lenei aso ma aso uma, e oo foi i nai alo ma fanau, ae faatamala tatou. E pei lava ona ou fai atu, e tutusa lava le ao ma le po. Tatou mataala, e tutusa le ao ma le po, po o alo teine, alo tama, e tutusa uma lava. E pei lava ona ou fai atu, e i ai le taimi foi lele e taoto le tama ua le lava, ia a le lava po o le paie, tulou lava le itu o tama. E i ai foi ma... E oo la i le afiafi o le a pogisa lava a o le faleoloa e le o mamao. Moe mai si ou afafine, sau la mai se ta tapaa. Se le tapaa e leai se ola e kuli ai le afi. Pe o lau tala lea ou te fai atu soo, tusa na ua tatala le faitotoa a le tiapolo, tulou le gagana e faaaogaina. Ou te faaaogaina le upu lea, toeitiiti lava misi, e misi isi taimi ou te tiute ai. Tusa na ua sili ia oe lou le lava, tulou le itupa o tatou, tautala ma le faaaloalo lou gutu ma le afi, a o le faamanatu mo tatou uma lava. E i ai le taimi e te le lava, ua sili ia oe lou le lava, ia pe paie foi. Ae tuli, ae tuli lou afafine a ua po, ua pogisa. Ae o le Terry pe 5 minute e savali ai, ua e tatala lava le faitotoa o le tiapolo. E faapea pe a le toe foi mai. O le a le mea e toe tagi ai? O le a le mea e toe vevesi ai? A o le fesili na i ai, o ai e faatamala? O oe le tama, o oe le tinā, o au o le tama, o le tinā. A, o le faatamala lena o tatou. O le taimi foi e foi lele, e a foi, e mama ia tatou matua le taimi e ave i le faleaoga ma le taimi e tuu ai e savavali mai. O isi taimi e le popole i ai, taotooto lelei lava le tama, taotooto lelei lava le tinā. A la e i ai taavale e tatau ona o e aumai faapea, oi e leai e savavali mai lava laua, e le mamao foi. Ia, ua latou faatamala tatou. Pei e ogaoga le mea o lo o tupu mai Samoa, ae le o se taimi muamua lea, e le o se taimi muamua tupu mai nei mea mataga, tulou Samoa le atunuu e pele i outou finagalo ma o tatou loto. E te saunoa, e te fetalai, ou te tautala, ua ao Samoa, ua uma ona faatalaleleiina. A o le a le mea o lo o tupu mai? Talofa e, a. Soisoi le finagalo o le Atua na o le tatou tautau o le Atua. Pei o le fetalaiga a le Alii. Ioe, tou te omai, le Alii ia, le Alii ia, ae mamao lava tou loto, tou te, tou te manatu lava i le mea na tou saoloto ai, i aga sa tou i ai. A lea tou te tautau mai lou suafa i taimi uma, le Alii e alofa mai, le Alii e alofa mai. O lena, e le o se taimi muamua lea ua tupu mai ai ni mea mataga, tulou i lo tatou atunuu. Ae fai mai o le atunuu kerisiano e lolotu i aso uma, e sau ai le Aso Gafua kau le Aso Sa. A o a mea e tupu mai? A o le fesili, aisea? Aisea? Fesili i totonu i pulega a alii ma faipule i totonu o afioaga. Fesili i le aufaigaluega. O au latou ou te fesili lava i le Atua. Alofa mai, tali mai. O a mea ua tutupu ai nei mea i si o matou atunuu? E i ai ni mea e tatau ona faasaosao, ni mea e le o oo i ai le silafia o le mamalu o le atunuu? Mea o lo o nana i tua, ua tatau ona faaali mai i luma, o lo o pogisa ai. Ia, ma le, lea ua fai mai isi, le lava le talaiga. Ia, le lava e lauga a le faifeau i Aso Sa uma. Ia, e le aafia lava matagi, tuualalo lava, e le sa ia taitou, te lea o ia le atunuu e sa, ma lou agaga maualalo ma lou faaaloalo e sa. A o tautala ma le faaaloalo o le tuualalo ma le faamanatu mo tatou uma, ma au, faatamala tatou. E le o se taimi muamua lea, tupu mai nei mea mataga. Ua toe pei ua toe foi a Sotoma ma Komora, nuu faapaupau, a talofa e. E oo mai le taimi nei le iloa mea ua goto i ai Sotoma ma Komora. E oo mai e le o le Tusi Paia. E te fio e saili i le Tusi Paia po o fea ua gotouga i ai i ina. Aisea? Toasa lena o le Atua. Toasa lena o le Atua na gotouga ai Sotoma ma Komora. E oo mai le taimi nei. E le o iloa po o fea ua gotouga i ai. O le toasa lena o le Atua pe a oo ina toasa le Alii. Ah. Tatou manatunatu pea, pea o lau tala lea fai atu, leai lava se isi e faafia amiotonu le soifua ma lo tatou ola. E le mafai ona e pulou lou iafu ona e lafi ai laia, ke le mafai ona e lafi i lalo o le kapeta i le silafaga ati a le Alii. Aua lea fai mai e oo i manatuga lilo o le loto o le tagata pe o se laau e te tupu ae i totonu o le malae i le silafaga ati a le Atua. Ah. Ne faapea pe atu se isi ua faamaoni ua atoatoa, leai. No one is perfect. Leai se isi e atoatoa lalolagi nei. Ona o Iesu Keriso a atoatoa e le pona. Aea, na oo le sa tauro mataga, tautau le va o le lagi ma le lalolagi. Aisea? O oe ma au ma i tatou na leiloa i le agasala, saunia e le Atua. Ah, lona alo pele e toatasi. Talofa e i le Atua. Ia, alofa atu iā Samoa. Aukilani ma lou tu tuaoi, o atunuu e mamao, alofa le Alii, soasoani mo i tatou. Puipui lo outou soifua, lalolagi vevesi e saili po o ai e pule, na o le tatalo lava o tatou. Mea tutupu mai si o tatou atunuu, na o le tulivae lava o tatou ma tatalo. Pe tatou talanoa e, e ao lava ou talanoa, po ou talanoa. E le mafai ona fai se toatasi se mea. O le tuufaatasi o outou finagalo ma o tatou loto, tatalo, a o i ai ni mea piopio i totonu o le Malo o Samoa, Palemia ma le Kapeneta, le Itu Agai, Samoa atoa, ia alofa le faamasinoga amiotonu a le Atua faaali mai. Ah, ese le manaia. Manatua le tatou tatalo o si o tatou atunuu. Le o toe mamao, faataunuu le fono, 56 atunuu, talofa e, le Atua alofa, puipui si o matou atunuu faamolemole. I ai lou filemu, taumamao ni agaga leaga, sausauvina le toto o Keriso lou ola pele Samoa atoa, ina ia ulimasao mea uma, amata i le manuia, le usugafono 56 atunuu ina ia amata le manuia, iu le manuia o lona viiga e foi ia te ia, ae tumau le faatauvaa i le tagata soifua. Manatua Samoa lau tala, pea no fatou te le faatonuina Samoa, le atunuu e pele le loto o taito. Valuvalusia aa o le laau tulou, Tuufaatasi outou finagalo ma o tatou loto, tatou aumau i atunuu e mamao, manatua Samoa le atunuu e pele. Faagalo ia nisi mea tatou te faamasino ai, faamasino ane, faamasino atu, tuu i le Atua. Pitolaau lena a le Atua o le faamasino amiotonu, a tali le Atua, e tali lona amiotonu. Faafetai Samoa, malo le folau. Faataumuaava lo tatou sa i le faaiuga o lenei tausaga 2024. A i mauga ifo i vanu, taugaga ifo la o le faamoemoe o mea fetuleni ma mea tutupu mai. E le tuulafoaia lo outou soifua mo lo tatou ola i aao alofa o le Atua. Viia le Atua. Manatua Samoa lau tatalo ma le usugafono. O le, o le, o le matautia la i ai ona o le gataifale e le o po le silafia ua talanoa ai tatou, e le toe tau faamalamalamaina. A masaa le suauu i le gataifale, tulou, ua afaina uma figota o le sami. Mataitu faamanatu pea nai o tatou aiga e le faatonuina, faagalo ia le fia tausami i figota se i mautinoa, ia aua o lea ua fia 2, 3 ia ua vaa ua agai atu i Niu Sila, lea foi ua taumafai mai ia Ausetalia e fesoasoani i ai mo le faamamaina o le gataifale o Samoa i le vaa e pei ona mu magoto ai. Ia, tatou faamoemoe i le Atua, a ia e manatua pea Samoa i lau tatalo. O le pei uma o le masina foi lenei o le taga palolo, a e manatua o le aso 18, a faapea o le aso 18 e atoa ai le masina, i le vaai foi i le faakalena i le taina o le palolo o Samoa, tailo ia ou sese. A faapea o le aso 18 e atoa ai le masina, ona faitau lea o taeao e 7, a faitau lea o taeao e 7 o lona uiga, o le aso 25 la o Aokuso, o ai foi, o Oketopa, a o le sao, a 18 faitau taeao e 7, 25. O lona uiga o i ina, o le taeao lena, o le asiga muamua lena o le palolo pe a tusa ai ma le faamoemoe. O le 24, a o le taeao o le aso 25. Ae fai mai la o le 8 agai i le 9, e pe eleele ai le tai i le aso 25, a o lea ua uma ona asi i le aso 24 agai i le 25, a faapea o lena, o le asiga muamua lena o le taina o le palolo. Ia, manatua na e tupu ma le faalavelave ona o le gataifale. Na o le faamanatu lava, ioe, tatou te, aua tatou te manao i le i'a e manumanu i le upega, faamolemole Samoa e le faatonuina, ia alofa le Alii ma aveese ni mala ma ni puapuaga faafotu mai si o tatou atunuu o Samoa. Alofa tele atu. Faatalofa atu Selina Siaosi, malo lava, faapena foi ia UP36, ia alofa tele atu, malo lava le eva mai mafuta mai, ia ma i latou uma lava o lo o mafuta mai i le tatou nei foi afiafi le mafutaga le tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Tumau le faamaoni pe afai a oe moʻu tofi moni e mafanafana le alofa fusia foi le olioli Leai foi se faasagatauai po o se faatau e mu mai Matasi moemoe le alofa na tuuina mai e le matai O oe lo'u talitonuga leai se tasi lo'u mafaufau Taimi e faaosooso ma mate ai le tuinanau Avea ai oe fai mau lafitaga e faigata o le fili o tama Leai se faaluaina e tumau le mafutaga Se soi asuga le fefe Te fia songi atu mo oe le pele Te mana mea fe mai ai lo loto Te fiafia tele Te whai galuega i lau faamaoni Avea taua ma se toto moni Magalo tino te faatusaina leai se umanogi Pe a taunuu nei valoaga Ma faaamuia uma mai tagata Hani e ana o oe ua tutasi lou agaga Du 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 Tauia oe le mana mea Te le faagalo i aso fai pea Na tau uli mai le aso ma tau lau le tautinoga. Avea ai oe fai ma maataua A o mativa ta te tautolua Se oo mai le aso e tu'u eseeseina ai taua Te tiui lo'u motu e tasi Sa o filia mai nai se loe afe Pe ai se naui e mea ai mawhai ai se whātinoga Aua e tau saafia e le lalolagi O lou laleleina o oe ua tasi Manatunatuga o le loto e talu oe le matalasi Te soo ia suga le pepe Te pia songi atu mo oe le pele Te mana mea afe mai ai lou loto Ke fiafia tele Ke whai galuega i lau faamaoni Avea taua ma se toto moni Magalo tino te faatusaina leai se umanogi Pe a taunuu nei valoaga Ma faaamuia uma mai tagata Hani e ana o oe ua tutasi lou agaga Du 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 du. Soia suga le pepe Te fia songi atu mo oe le pele Te mana mea afe mai ai lau loto Te fiafia tele Te fia galuega i lau faamaoni Avea taua ma se toto moni Magalo tino te faatusaina leai se umanogi Pe a taunuu nei valoaga Ma faaamuia uma mai tagata Hani e ana o oe ua tutasi lou agaga Hani e ana o oe ua tutasi lou agaga Du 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 du. Du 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 du. Masalo ua e vaai i fale fomai po o taavale a le fono ma e faapea ane ua na o auaunaga tau soifua maloloina ma nifo matou te faia. E tele le fesoasoani e maua iā matou. Fesoasoani mo le ola manuia o le mafaufau, polokalame e taofia ai le taumafa tapaa, fesoasoani mo tinā ma pepe, fesoasoani mo faia o siaki i le falemai, fesoasoani mo sauaga i aiga, fesoasoani mo fanau ua iu mai le aoga. Mo nisi faamatalaga, taga'i ane i le upega tafailagi www.thefono.org pe valaau le 0800 Fono for You 0800 366 648. Fai meaalofa i aiga ma uo i Samoa e ala i le faatauina o se Hotel Talofa Voucher e mafai ona faaaogaina mo aso taua faailogaina e pei o aso fanau, faaipoipoga, pe fai malologa ma tafafao ai i faaiuga o vaiaso. Faatau e oe i Niu Sila nei ae piki e lou aiga i Samoa. Taga'i ane i le pacific40.com/hotel ma faatau nei loa. Pe valaau i le 021 0833 2223 021 0833 2223. Taimi tulai mai 12 ma le minute ua tea ai le itula 9 tautua le Radio Samoa 15 93 a mo manatu malu alii lau tapuaiga Samoa ia o le gata i lea tapena foi tofaga le malu o le atunuu sauni malologa o lenei po lea lava e fai si malulu o le afiafi ia talitonu o lo o i ai le agalelei o le Alii maota ma laoa i latou i luga o le ana ia aua le faaaogaina le telefoni. Tele lava o faalavelave e tupu mai maumau ai foi ia soifua pei lava ona ou fai atu o le faatamala o tatou ae manuia le foi atu i maota ma laoa nisi foi ua foi mai galuega faamalo le pale i lenei aso mai lava le taeao e oo mai lenei itula o le po o le Aso Tofi la ua iu galuega malo le faamalolosi galuega e tua i ai maota ma laoa le gata i lea Ekalesia o lo o galulue ai tupe a mea uma tatou te faamoemoe i ai. A o le malosi e mai le Alii tatou te galulue ai. Faamalo faafetai. Malu o le atunuu i lau tapuaiga o atunuu e mamao, talitonu lava ia o lo o agalelei le Alii. Faatalofa atu ia Selina Siaosi ma le aiga malo lava faafetai. O le gata i lea o alo Sina mai Mount Albert, faafetai tele lava, malo lava le asiasi mai ia mafuta mai o alofaaga molia foi lou faatauvaa, faafetai tele lava. Alii o aiga Aperamo Leo Faletagoai, faafetai tele lava, ia manuia lo outou nopiai ai foi i atunuu e mamao, ia faafetai lo outou mafuta mai i le tautua a le Radio Samoa 15 93 A mo, ia manatu nisi foi ua misi atu o latou suafa, ia alofa taito mo outou luga o le YouTube channel, ia faamanuia le Alii mafuta mai ai foi le gata lea o Aukilani Manutu Tuaoi o atunuu e mamao, ia agalelei le Alii ma lua tusa so o tatou manuia, malo le folau le malu o le tatou atunuu. O le O le tala lea ua ua foi lele ua faafagogo atu ai foi le faafofoga a le malu o le atunuu la ua silafia i le tama ma lana fanau foi e toatolu lea na le iloa mai ua fia, 21, 22, 23, lea ua 24, sole la 4 tausaga tama o Dom Phillips, ia ma nai tamaiti e toatolu o Jada 19, le 11 tausaga, Maverick e 9 tausaga ma Amber e 8 tausaga. Ah, o lea lava e moomoo faalupe ona aumate le tinā o lo o i ai lona manatu, talosia a o lagona e siana fanau le alofa o lo o filiga ina ia i le mea o lo o popole mai ai ma le mea o lo o nofo ai. Ioe, o le alofa faaletinā, silafia uma lava, filiga le alofa o le tinā. E moni lava e tusa le alofa o le tamā ma le tinā, ae sili lava ona mafanafana. Manatua, tulou lava, e mafai ona pepelo le tinā o le alofa i se mea ua faaletonu ai le fanau i le va ma le tamā pe a faapea o le tamā e saua, a, o le alofa lena faaletinā e opoopo lana fanau tulou pei o le matuamoa ma lana toloai, e opoopo mai i ona afaau faamafanafana. E faapena le lagona lea e i ai le tinā i le taimi lenei, na fia vaai atu ia i i siana fanau. O le mea lea, o lea ua faitio se tasi foi o le sa avea ma leoleo mai i Ausetalia, David Crick, a, fai mai ia ua tatau ona fai se move a leoleo malu o le Malo i Niu Sila, ua tatau ona faaaogaina ia le masini foi faaneionapo ia tulou le gagana e faaaogaina, ia ma faaaoga taifau ua tau na act latou, o lea la alu fia, 4 tausaga. Na le iloa mai i Marokopa, ia ma misi mai ai le tama lea o Dom Phillip, ia ma lana ma le fanau lea e toatolu i le aso 12 o Tesema le 2021. Ah, se i faauka lea i ai, lea ua 2024 lea ua i ai, ae na le iloa mai ai i ina. Ah, i le aso 12 o Tesema i le 2021. Ah, e matautia. Ia lea lava e i ai ia masalosaloga foi lele, o lea fai mai sa toe vaaia e lata mai nei lava. Ae o le ata i le video lea na poeina e le au fai mai o le au fanafana lea sa i ai le matu i Aua Marino e lata i Waikato i le aso 3 o Oketopa, lea na fai mai na vaaia ai se taulealea o lo o mulimuli atu ai ma ni tamaiti se toatolu, ia ma ni a latou ato faafafa pe o ato ami foi ia, ae o lo o fai ni a latou mata pulepule. Na vaaia pe tusa ma le 20 i le 30 mita i le va ma le au fanafana. Ae fai mai te i ua toe, ioe, ua toe gimo atu ai ua le iloa po o fea ua, ua, ua agai i ai. Ah, e matautia, e matautia le mea lea e tupu i le, i le va lea. O lona uiga la e masalosalo lava ia le, ia le tina, lea lava e, e, e i ai tagata o lo o fesoasoani ia ai foi ia Tom Philip mo le faalafiina o siana fanau. Ia, ae talitonu, a lea fai mai, ia, faatoa faagasolo ai lea o le sailiga tele, ia, ma le 3 aso na faatinoina ai, ia, ae fai mai e le i manuia, ae o lo o masalomia lava o lo o toatele o i latou o lo o fesootai, o lo o maua le latou connection ma Tom Philip, ia ma faalafi ai nai tamaiti. Ah, e matautia. O lea la alu 3 tausaga ae talosia ia o lo o manuia nai tamaiti ae leaga pe a faapea ua oo foi i ai ia le toa, ioe, a ua i ai le faaaoga le upu lea i le matautia o le tama, a, ne i alu alu suaga o le vaatele po o fea mo ua agai i ai, po o le mea. E lelei pe a faapea o i se fale o ni, o ni uo a Tom Philip, a, ae leaga pe a faapea o lo o i uta i le vao, feaai, na oo lea i se isi tulaga ua le mafai na look after e le toeaina i si ana fanau. Ia, la e tagi mai ala si tinā e ana le fanau. A, pe tātou te aiga, pe tātou te le aiga, e toto soo, e soo tātou iā Keriso. A, luiga e manatua foi lau tatalo ia si tinā mafatia lea, aemaise lava le itupā o tinā. O le matua mafatia pe a le iloa le tamaitiiti, le iloa le tamaitiiti, ae pele i mea nei o tinā. Pei ona ou fai atu, o le tinā tulou, tele ona faalupega i mea o le tinā, pae ma le auli. O le uiga o le tinā i totonu o le aiga o le ola. A, lea fai mai, pei o le matuamoa e opoopo mai lana toloai i ona apaau ma faamafanafana. A, talosia ia, o lea ua faafagogo atagiao foi le le faafofoga le mamalu o le atunuu i le tala lava lea ia Tom Philip ma lana fanau e toatolu lea ua, a lea lava e maumaututu o lo o i ai ni tagata o lo o fesootai ma Tom Philip i le faalafiina o tamaiti. A lea la ua fai mai le tagata lea sa avea ma leoleo a Ausetalia o Tom Craig, taumafai se move act loa ia, ia leoleo. A, faaaoga loa masini faaneionapo, ia ma faaaoga taifau. O e saili, tulou le gagana. A, aua le nofoai ua leva. Lea la faaola. Talosia pe a ola mai nai tamaiti. Tatou te le iloa po o fea mea ua agai i ai, po o i uta, afai o uta o le vao ola, e matautia. Faafetai Pesa Roberts, faafetai, malo lava le maputa mai Pesa Roberts ma le aiga, faafetai, malo lava, alofa atu foi ma i latou uma lava o lo o maputa mai lenei po, faamanuia le Alii, aemaise foi ua sauni atu i malologa, a Selina Siaosi, manaia lava le kopa i koko i le afiafi malolo. Ia faafetai UP 36, ia le uso, alofa atu mo outou, faafetai le eva mai. Ae tala ia le tatou laina, tatou o e alofaaga mo le po, malo le atunuu, faamolemole, 377 1593 le numera, ia tatou malolo ai loa lenei po, faamalo le mafuta mamalu o le atunuu, pei lava ona fai atu, ou te galue e fiafia le amataga, e uma au fiafia, te alu ma le fiafia. Leai lava se mea po o a tulaga e oo i ai. Ia, e tasi lena vailaau sili o le soifua ma le ola. A, tatou fiafia, tatou fiafia i le Alii. Ioe, olioli i le Alii o toe fai atu, ia outou olioli e le aunoa. A, e lelei le Alii i aso uma, o aso uma, e lelei le Alii. Ana tala le tatou laina, ia, valaau mai ai. Ia, malo lava le onosai mai, talofa. Faatalofa atu i lau Afioga i le Matua Taulagi. Malo le soifua i lau Afioga Leau. O a mai oulua ma le faletua ia Lili? Ia, e fai mai Kasia ua lava asia mea. A lealea mai lava, ia o le mea sili o lea e maua le ola ma le malosi mai le Alii. Faafetai. O le a le taimi na fai ai le ti taumafa le faletua? Ua le o toe inki pe ua vaiaso talu ai. Lili, ia, e le faatonuina oe le faletua. Misi loa le ipiki, ia, ia. O le logotua lea na o le mafuta e laga losalio ma. Oi, faafetai, faafetai. Viia le Alii. Ia, o lau losalio lena e te fealuai ma oe, o fea lava e te agai i ai, puipui ai foi oe. Faafetai, Lili, alofa atu, Lili. Ia, o lelei le au, saunoa maia. Faafetai lava mo lou avanoa. Ia, e muamua lava ona momoli atu ia alofaaga ma faamanuiaga foi i le au maimoa a le tatou leitio i lenei itula afiafi i nai tama matutua a le kinikiki lea o Vaipu'a, ia faapea le tausala lea o Fealofani ma Perry le Loi o Neaga, ia ma si toeaina o Ipukau. Ia, ona oo mai lea i lenei pitonuu lea i inei i Niulini, i si ou uso lea o Leasi ma si ona afafine o Koleti ia ma si ona tuagane, o galo ia te au le igoa o le alii. Ia alofa atu foi i matou aiga uma lava i amata mai i Kako seia tau mai i Aukilani, latou te silafia ma iloa au. Ia, e faapea foi le tina matua ia Mela Graylin ma le fanau. Ia, alofagia e le Atua malologa o lenei po, alafai mai i faguga lelei i le taeao. Soifua ma le ola maloloina. Faafetai foi i Tama o le lagi i puipui ma leoleo le fanau i feagai ma nai aso uma le latou tuuaga foi i vaiaso malolo, ia o lo o maua lava le soifua laulelei ma le manuia i fanau uiki malologa aoaoga. Ia faapea foi ona ou alofa tele atu ma momoli atu alofaga i lau Afioga Kaiko. Tai, tai lava le au ma le. Le faletua ma le nofo a alo. Ia, tatou toe mafuta foi i se isi afiafi. Tai. Faafetai tele mo lou avanoa. Alofa mo oulua, le au ma Lili, manuia foi malologa o lenei po, faafetai foi mo alofaaga, alofa tele atu. Ofa ia soifua Kaiko. Ia, soifua ia, soifua. Maua le avanoa saunoa mai, malo le onosai mai. Talofa, malo le onosai mai. Talofa lau lau susuga a le a le aoao. E sia, a mai. Ia, manuia lava faafetai vaatu lau susuga o lo o tulai mai le foe, faafetai tele lava mo le avanoa. La e manuia oe ma le aiga, faafetai. Tai lava, ia, o alofaana foi ma faamanuiaga mo lau susuga o le faletua ma le nofo a alo. Tai. Faamanuia le Atua i galuega foi sa feagai ai, ia faamamalu ona aao alofa pe a toe foi atu i laoa ma maota pe a maea le galuega i lenei afiafi. Tai lava, Avatu Kesia. faamanuiaga ma alofaaga i si ou uso o lo o faataotolia o ia e ma'i o le tino i lalo i Hastings, ia Monika Lelevaga faapea foi si ana fanau ia Saa ma Malia ma le fanau laiti. Faapitoa foi le faamanuiaga ma i si au fanau o la o la ua maua malologa i lenei po, ia Antelea ma Pogia ma nai au grandchildren, ma Aleko ma Chloe ma, ma si au fanau laiti, faapea foi Antonio ma Victoria ma si au fanau laiti, faasilisili si au tama ia Caroline ma Jordan ma Paxton e faalogologo mai lava i Melbourne i Ausetalia. O le tinā matua ia Alika Asi, faapea foi Iulia Sagoti, o Nina Pereira, ia ma nai tinā uma lava ma aiga uma o si ou tamā ma si ou tinā, faapea foi nai au uo pele o lo o silafia lenei tagata i luga o le telefoni, Telesia Lelevaga. Faamanuia le Atua i malologa o le po, Taito, tofa soifua, God bless. Alofa tele atu Telesia, manuia foi malologa o le po, faasoifua ia. Ai lava, soifua ia. Soifua. Malo le onosai mai, talofa. Ia, faatalofa. Faatalofa atu Taito, malo lava le tiute i lenei po. Tai lava Fealofani o a mai oe ma le nofo alo. Ia faafetai lava i lau susuga i le alii aoao, o lea lea manuia. Tai, sili o Ae faafetai maua le lava, malosi. momoli muamua atu au lou alofaaga i le faletua ia Filoi Aulo ma le nofo a alo. Tai. Momoli atu foi alofaaga i le au, faafetai tele lava mo alofaaga o lo o momoli mai pea. Mo matou nei tagata matutua, faafetai tele lava le au ma le faletua. Ia ae le gata i lea, Iopu Faivalu tamaiti o Tiamaa, ia faapea foi ia Vili Elu, alofa tele atu ma le faletua. Ia ae le gata i lea, ia ua aiga uma o faalogologo mai i lenei po, momoli atu alofaaga o Fealofani mo outou, ia faapea foi ma Ini Tanuvasa ma le faletua i Avondale. Ia Alapaki ma Soteria, alofa tele atu mo outou. Ia e sili lau faamalo mo le tatou leitio Tai. i aso aemaise foi polokalame a nai tagata matutua. Momoli atu le faafetai tele lava Taito, Tai lava. aemaise susuga i le faafeagaiga o Lui Ponifasio ma le faletua ia Ane, ia aemaise foi outou le aufaigaluega Tai. tele i lea aso ma lea aso. Ia o le alofaaga lena e avatu ia Fealofani, sili alofaaga taimi toe taliu ai i le fale, puipui oe le Atua i luga o le ala. Faafetai tele Taito, alofa atu mo oe. Alofa tele atu Fealofani, manuia malologa o le po. Tai lava, Soifua ia. soifua ia. Soifua. Malo le onosai mai, talofa. Malo. Pei la ua amata ona palu le kopai. Na no avanoa le laina mo le isi 2 i le 3 minute o tatou alofaaga. Ia ona tatou malolo ai lea, ia a faapea ua malulu o lena. Seso ki au. Hey, hey. This is the Megan. TJ Records. Come on. Aya, pai me la sauliga le. Ali, ali, ai, ai. Hele ai umangi kalalumba. Lima i lima se fuafua, o loo mai moa mai le lalolagi akoa. Kumpai e fai lau li, li i o lima i i, o le akaku fai ai nei la o si kau vangali. Lima i kenge, lima i pea, lima i kama, lima i pea, lima i oi, lima i faapea, i fuafua le sau o le ea, e vaai laga li ale li ale li ea la asunea. Lima i uncle, lima i auntie, lima i mama, lima i papa, lima i oi, lima i faapea, i fuafua le sau o le ea, e vaai laga li ale li ale li ea la asunea. Onosai mai la i ngā, ioe, se i faauma matou alofaaga koe ka lea o le tatou pese. Ia, malo le onosai mai le au. Ia, faafetai lava Taito mo le toe avanoa. Ia, o ua galo si ou tuafafine tiakono le uta i Atonina. Kometi. Ia. Ia Atonina ma le fanau. Alofa tele atu Atonina ma fanau ia te ulua i lenei po. Feagai ma malologa, faamanuia le Atua i le aiga. Ia, manatua ai foi ma si o ta uso foi lea i Niuka i o ai foi. Niuka Puai. Niuka Puai ma le faletua. Tai. Ia, alofagia e le Atua alii lau pasi o ngā te fealuai a ua leva ka te le toe feiloai ae faamanuia le Atua i au feau ma galuega. Ka alu e o le kongia lau pasese. Ioe. E ua laki lava lea fai le gold card foi lea ka ua feoai ai. Ia, ia. E ua aga oo mai i aso nei e le e leai ni ngā mea e te osa i luga ia talofa ia pau aka. Ia, ngā Ia, ae alofa tele atu i lau tiute lenei po Kaiko. Tai, tai lava. Le au. Ia, soifua ia. Papa atu lelei. Ia, soifua ia le au. Soifua ia. Malo le onosai mai talofa. Ia, faatalofa atu i le agaga o le faaaloalo i lau susuga i le aoao po o lau susuga foi i le alii, po o lau afioga foi i le alii faasalalau. Malo le soifua maua ma le lagi manuia i lenei taimi o le afiafi. Malo foi tautua atunuu. Haleluia. Faafetai, faatalofa atu i lau afioga i le faletua, lau ma, ia aemaise foi le aiga alii, ua leva ona taunuu le malaga. E le i leva laitiiti avatu le faafesili a lau susuga i lau po o lau afioga foi i lenei taimi o le po. Faafetai. Aua o la e malulu mai o a. Ia, malulu, malulu atu ai nei ia matou. Tailo ina ia outou, aua outou ia pei foi lele e a foi, e i ai lava le taimi e la ai. A o taimi nei la, e mo'i lava e timu, ae o le sau o le savili, oka se malolo. Alofa e, ia. E pei o le mea lena lea e ala ai ona malolo, ona o le malosi o savili. O faigaluega, e le i magama? Faatoa magama nei e 12. 12, talofa e. A ke paku ngā maka mai le 7 i le taeao. Leai, la ua sui lona taimi. Oi, ua sui lana sifi, o ia. Lea la, koe faafoi mai la le gagana ua sese, sese le gagana. A la e faapea na makalanoa fai mai amata le 7 i le taeao. Ia, le, makalanoa, mai, o ke, o ke uso le 7. Ia ngai foi e maoka i le siti e faigaluega ai foi le lakou ofisa. Lakou ai. A lea ua ou te i koe fai mai nei o le 12 lona uiga a ma koe feiloai. Tulou foi a le. Ia, oi. Tulou foi a le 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 ata foi. Ia, ia. Mai le afiafi. Le pe pe o le vaega na ua faasoa mai au a. Oh. Mai loto. Malie lou loto, alu i luga o le telefoni pe afai ni alofaaga. Ave a fesili tuusao i le afioga i le afioga ia Saito, ia po o le susuga foi i le alii aoao, tulou outou paia faasalalelei. Ia ae avatu i ai ia gagana tuusao i lau afioga. Fai mai, vili ai ia Saito, faamolemole, po o fai ni oka o kopai foi e faatokelau. Okay. Ia pei o le mea lena lea ua ou alu atu e, e tau muamua atu la le, le feau lea faamolemole, ae le i avatua ni alofaaga. O le a la sau saunoaga ia po o sau tali foi i lea fesili? Faamalulu atu la i le tou mafutaga ma le vaega i ne i ua ua ou fai atu nei o lea e fai oka, ae ou alu atu ua le ogatasi le futia ma le umele i le la itu o le vai. Ia na avea ai lea o au o se tagata e tu, pei o se laau e tu ae o ia, vaeane le faafofoga a le atunuu. Tusa lea ua ou pepelo atu ia te outou. A o le a, o le a faailoa atu se taimi o i luma, pe a ou toe oo i ai o le falepai, ia ona ou fai loa i ai, po, po o kou pai e alu 24 itula, a. Ia aua sa masani ona alu oka 24, 24/7 sa i ai. Ae te i la ua alu alu malolo, a. Ua malolo, ua malolo, ua malolo. Ia, fai mai loa laia, taito la koe faailoa atu. Ia, o lea la ua, ua, ua sau lau fesili. Ia, aua e agatonu lava manua o le fesili. Faafetai ia Lotomaa. Lea lava ua e fesili mai. Ia, a o lea la e le i mautu, ne i te i ua ou fai atu o lau alu e fai kou oka, ae o alu atu i o ou lavea ai. A, pei o le itu lava lena ou te nofo foi au ae ou te popoe. A, vaeane le faafofoga a le tatou atunuu. Ae o le a faailoa se taimi. O le a faailoa se taimi. Faailoa se taimi le oka. Ae matea e vili, e tatau ona vili atu fealofani. Oi, faamalulu atu lava la faamolemole i lau Afioga. Leai, o lea e fai mai le vaega o lau Afioga. Okay. E le o manaomia fua nisi vaega foi o sovale, tulou le upu ma le gagana. Ae vaai latou se i oo latou taimi, ia ona fai lea o latou. A o le vaega lea e manaomia lava lau Afioga, faamolemole ai le ava ma le faaaloalo e tatau ai lenei taimi o le afiafi. E aua o le upu moni lava, ona o lou pisi foi lava i tofi faalelotu ma tulaga faapena, ia ua ou le toe foi ai lea, aua o au lava sa ou palua pai ma, ma, ma faaalu i le auvaega lena, ia ma ou faasinoga i ai le recipe e tatau ona o ai, ia ma, ia ma tofa latou kokinilima, ia ua ou alu atu loa le tagata e le o faaaogaina ia kokinilima vaeane le faafofoga a le atunuu, e alu ese lava i le taimi lena. Faafetai. E faamalolo lava i le taimi lena. O lau, o lau ua uma ona fai lau tala, ia faaaoga tatou faamaoni tumama. A, tumama i mea uma, ia omai, e le aoga le omai foi o tatou customer foi lele, a lea vaai mai, o lea lote i tou aao tatou, a, ae lelei le faaaoga o tou tigilima, o le soifua maloloina. A loto mama le agaga faaaloalo. Faafetai, e leai se mea o le a faapopoleina ai fua lau Afioga po o lau Susuga i le Alii Faasalalau. E leai se mea e faapopoleina ai fua. O le a lou finagalo i le taimi o le a amata ai, ia e te vili mai, ia se faasalalau mai foi i luga i se po e te tiute ai. Ia ona sauni loa lea o latou. Pau lava le mea o le aumai ia te au tupe ou te alu atu e momoli atu. Ia ona tuu atu lea i lou aao ae aumai latou ulo. O ulo po o ni containers. O la e faaaoga ulo e masani ai. Faafetai. Ia, faafetai. Le afaina. O lea la, o la foi e faalogologo mai. Aua e leai ma se isi o misi i taimi nei aua o la e faalogologo. Po o ua atu e fai le fesili ma le faafesili i le taimi lenei, taimi o le po. La la e tapue uma au tautalaga i le taimi lenei. La e pue uma, a faapea foi ke fai atu, ia, aulia, a fai kou o manava, ia koe koe vaai le i le telefoni, koe fetagofi uma le le evening show, ia toe faakii atu ai, koe faasau mai le polokalame le po nei. Ia e faafetai. A manga, a manga manga ka ke o le Tulafono pe a ou vaai i se isi ona pue ou aka. A, e ka ke o le Tulafono, a ngā ko le copyright. E manga ko le copyright, o le copyright e ngā e silafia Tulafono a na Sao lelei saunoaga, sao lelei saunoaga. Faailoa Pau lava le mea, pau lava le mea, o la foi ua latou nofo foi ma vaavaai. Faapea atu ai foi galu ese nei tagata ia o loto se i se i pue atu le asa o le susuga i le alii aoao. E le o toe tuua lou, o lea ua alu ese ma luga o le screen. O le mea lena ua ou mei ese ai a ta talanoa. La ua alu ese ma lou ata aua o le taimi lena ua ki mai uma latou moli. Sao lelei lava. Ae ou te alofa, o la e alofa mai Leau ma Lili. Oi, ia, Alofa tele faafetai. mai ia, loto mama. Ia, ae, ae A maua. mea sili foi la e manuia foi le afioga ia Leau ma le ma le matua ia Lili, ia faapea foi si ona tuafafine i le la itu o le atunuu ia le tiakono ia Atonina. Ia. Foalo. Foi loto Ia, ae mama alofa faamolele faafaifeauina lau afioga i le faletua. Faatalofa ane si tauoga ua i luga. Ia faatalofa atu le ua maliu ma tala mai aao i luga o le telefoni nei taimi o le afiafi. Malo soifua maua. Malo lava le soifua. Oia. Malo lava le soifua loto ma. Oi, faafetai. Se ua kapa fua le suafa tinā, o ai lea saunoa? O Alesi lea i luga o le laina. Oi, Alesi, faamolemole, faafetai, faamagalo mai se leo. Ua ou E le faapea, afaina. a faapea o se tagata e valaau mai o i i atunuu e mamao. Ia, Alesi, ia, ae mea sili na ua Malo. O le la koe Soifua whaaka, maua ki o le la koe tautua. whakaalofa i le isi tatou uo lea. Ia, e uma loa alofaaga faasolo, kako malolo lea. Koe whakaalofa nge si tatou uo ngau sau. Faatalofa atu i le ua tala mai ao lenei taimi o le afiafi. Ia faatalofa atu i lau afioga o le faletua. Ua e whaauka la ia. O, o ke ngengo mai ua uma mea ai. A e. Ua e whaauka la. Oe. O taito atu foi ia le Ia. faafofogaaga Samoa. Selina saunoa. O au lea na ou alu atu faapea o lau fesili muamua e fai atu ia te oe. Ia. A o lea ua ou te i lou faalogo atu, o la e saunoa mai. Ia. A o loto ma, a o lau fesili lava na ou alu atu faapea muamua o fai atu, la e faafofoga le Agaga Paia i lau tala lea e fai. Ua ou te i lava o la o faapea ou te alu atu loa ou fai atu, taito, e, e, ua leva tele ou te le i faalogo ia Loto ia ia loto ma pe ia faamolemole pe o pe o fea se mea po le po o le a le mea ua tupu ai se mea. A lea ua foi mai sa malaga. Oh, I see. Ua ou te i ala o la o la e fai au mafaufauga ma ou faatali. A ua ou te i faalogo la e o loto ma e faluga laina ia. Foi. Faamalulu atu la loto ma ma Selina se i muamua ia si tinā ia Alesi lea la faaauau ona alofaaga tatou faasolo atu ai faamolemole Alesi ia saunoa ia o le tinā vaeane ou paia ma ou mamalu. Faamolemole lava i lau susuga Taito. Ia, saunoa. E le o se alofaaga, a o si au, se au faamolemole lava. Ia. Manino finagalo, o ta te fia maua le telefoni a si lou matua le o Fealofani. Oi sole, ia, e pō lava malae i te ua ka, ua ka sesē atu, a, ae se i, ia aua e le mafai ona aumai lau telefoni i luga o le ea. A, e mafai ona aumai lau telefoni, Oi, ia, a o lea o le a su, E avatu lau telefoni. O le a le numera? O le 020. Ia. O le 419. Ia. O 6 2 2 2. Ia, e 32 e mulimuli a. Ia. A, Fealofani o e faafofoga mai faamolemole. Ae valaau ane le telefoni lea o le 020 Fealofani. Ave ifo sau pegi Fealofani faamolemole. Ngai foi la palu puka o lou kopa. Fealofani, si ou kinā, si ou kinā. Fealofani o le 020 419 6 2 2 2. Koe lau kasi lava Fealofani, ia lea koe vili mai Fealofani, 020 419 6 2 2 2. Fealofani o le gau o le vaku. Ia, ia ae saunoa ia, lea la ua maua mai Fealofani o le uiga na la a vili atu a Alesi. Ia faafetai tele lava i lau Afioga Taito. Ia lelei. Ae ia faamanuia lava le Atua i polokalame o lenei apo. Tai lava, alofa atu mo oe ma le aiga, manuia malologa o le po. Faapena foi manuia malologa o le po. Ia, Soifua ia. Soifua ia. Soifua. Ia, fai lea o se lua kala ma fai lua alofaaga tatou malolo ai. O au lea la, lea la muamua o alofaaga. Ia. Mea sili lea ua faafofoga mai si ou Ui, faatali, o vaai lupe, faauilavea a loto ma. Ua iloa e agatonu ma nua o le fesili, ou te faatulou. E ia te au le agaga faaaloalo ma ou te faatulou lava i le afioaga. Ae lelei, o lea ua afio mai ia le tausi po o le faletua, o le tama na moe manatunatu. O le a le mea lea e tau ai e omai ua uma meaai a Selina? E faigata ia ona tali atu le a. Ia ua uma foi se manatu. Ia ua le faafofoga mai si makou. Ia sao. E faapea nei te ua fai atu au ia ae sao lau tala. Ia loto ma. Ia sau E iloa ai e le e le tulou lava ma lou gutu ma le afi. E le na o meaai. E le na o meaai e ola ai tagata. Faafetai. E le na o meaai e ola ai tagata. Ia, o lea la ave alofaaga loto ma ave alofaaga Selina. Ia, loto ma saunoa mai faamolemole. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Muamua momoli atu alofaaga ia Selina o lo o luga o le telefoni. Tai lava. Aiga uma le nofo alo, alofa atu Selina, manuia Tai lava, loto, feiloai pea i luga o le leitio. Ia alofa atu foi i lau afioga Taito Fatupeafi Loi Auro ma le au princess uma o faafofoga mai lenei taimi le po. Alofa tele atu mo oe ma nofo alo. Faafetai i le Atua o lo o maua tala o lo o manuia pea oe le faletua. Ia aemaise foi le nofo alo ma le au princess uma. Alofa atu foi si uso ia Sitoe, e faapea foi si outou tinā matua ia Tuamafa. Faamanuia le Atua i malologa o lenei po. Ia alofa foi mo le au evaeva uma lava, ne i te i ua misi se suafa ia na faitioina le au tinā. Alofa tele atu ma outou, faamanuia le Atua i malologa o lenei po. Ia ia alofa ma le agalelei o le Atua i mea uma, si a matou ekalesia, susuga i si a matou faafeagaiga, faletua ma le nofo alo. Ou te le o iloa po o faigaluega si a matou faletua nei po. Alofa tele atu, manuia malologa o lenei po, manuia foi feau ma galuega. Nisi o maua i mai le tino, ia alofagia e le Atua, ia i ai le faamalologa a le Atua ia te outou uma, ma i tatou uma i le Suafa pele Iesu Keriso. Ia alofa tele mo le au evaeva, alofa tele foi mo si au fanau uma leaga e le kia ni a latou leitio tatou le mea na e le avea ai ni alofaaga. Alofa tele mo outou uma, faamanuia le Atua i malologa lenei po, ia le agalelei o le Atua mo e filemu i le alofa o le Atua, alafai se taeao fou, se malamalama fou o muamua, faafoi le viiga i le Atua, tou feoai feau ma galuega ia iu le aso fou o muamua, a ia viia pea le Atua. Ia o se tala lena tinā lenei po, ae faafetai tele lau Afioga mo lou avanoa. Faamanuia le Atua i le taimi e tuua ai lona nofoa, poipoi ma laveai lau Afioga i luga auala tele vave, faaolatia i maota ua saunia e le Atua, tou te mafuta ai ma le faletua ma le nofo alo. Tatou faafoi pea lona viiga e aua le aunoa, e tatou feiloai foi i se aso muamua e toe e tiute ai. Ae faamolemole tatou manatua ia le faamolemole leaga la e faalogologo mai. Ua lelei. Ia faamolemole lau faifeau atu lau Afioga. Tofa soifua Selina. Soifua loto. Soifua ia. Tomalofa atu. Soifua, soifua, soifua. Ia Selina, o alofaaga faamolemole, malo le onosai mai. Ia, faafetai lau Taito mo lou avanoa. Ia, momoli atu lava au alofaaga i si a matou faafeagaiga, ia ma le faletua, le susuga ia Pule faapea faletua Mafutaga aemaise paia ma le mamalu o si a matou ekalesia. Ia faapea foi ia faafeagaiga uma ma o latou faletua, e susuga ia Apelu Malau ma le ekalesia le a le Worship Center i Howick, ia faapea foi le susuga ia Maiava ma le faletua ma le latou ekalesia, ia aemaise foi le ia ia si a matou fai evangelia ia Faamanatu ma le faletua ia Felila. Ia aemaise ia matou aiga uma lava i ou tinā ma tamā matutua, ia toatele outou, faapea foi le aiga o si ou toalua i Fasitoo-uta, ia ma Fusi Safotulafai ma Leulumoega, alofa tele mo outou. E le mafai ana galo outou faapea foi le i ai le faamalologa a le Atua i le afioga ia Vui. Ia, maua foi mai o tino ia i ai pea le faamalologa a le Atua ia te ia. Ia aemaise foi ia ia le le alo o le susuga le faafeagaiga ia ia Maiava, ia alofagia le Atua lana faamalologa i lou alo. Ia faapena ona faatuatua pea e leai se mea e faigata i le Atua. Ia aemaise i latou uma lava latou te silafia au. Ia aemaise ia nai o matua ia Sunema ma Sua i Henderson, ia ae faapea foi ia faletua ia Filoi Elro, ia ma le nofo a alo. Ia aemaise foi ia le au evaeva uma i luga o le leitio. Ai. 593 ma le aufaigaluega a le Atua, aemaise foi le aufaigaluega uma a le Radio Samoa. Sili au alofaaga mo oe Taito. Tai lava, Selina. Faapena ona i ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Tai. I ai pea le faauuga mana a le Atua ia te oe i so o se taimi e tulai ai. Tai lava. E ola lana upu, ae tatou fesootai pea le telefoni a Taito. Ia, ua lelei. Alofa tele atu mo oe. Manuia foi oe ma le nofo alo Selina. Ia faafetai lava Taito. Ia, soifua ia. Ia soifua ia. Soifua ia. Thank you. Tai. Maua le avanoa saunoa mai talofa, malo le onosai mai. Malo soifua lau susuga. Ia, faafetai, o a mai le afiafi. E manuia lava koa lau susuga. Ia, saunoa ia. Ia la koka mo ngangi lo Wilikoni faamolemole pe mafai ona avatu. Ia, lelei, saunoa ia. Ia. Tiga ia upu ma le fanau Wilikoni lava. Wilikoni lava le uso ia Pasimalo ma le tausi ma le aiga. E fai au lau mafutaga Wilikoni po lua. E faapea foi ia nai nai uso te Wilikoni ia Kauvela ma Muliagatele. Ia Suafamoa ia ia Kaukai ma Kelika. Ia Suafamoa lava ia Magai ma Palepa ma le aiga. Ia faapea foi ia Newtown ia atu ma le fanau. Ia ma le au e uma lava. Ia faapea foi lau susuga ia ma ma la kamanoa. Tai lava, uso, alofa atu foi mo outou, manuia le po. Ia kai tele lava. Soifua, soifua ia. Malo lava faafetai le malu o le atunuu, alofa atu tatou le malu o le atunuu, nai ou tamā, nai ou tinā, uso ma tuafafine, seia oo lava nai fanau iti, outou uma lava o lo o mafuta mai Aukilani ma lo outou tuaoi, alofa tele atu. O atunuu e mamao, alofa atu tatou ma outou, tatou feiloai pea i talosaga, faafetai i o Tui le Tufuga mai Amerika, faafetai mo alofaaga, alofa atu mo outou. Pesa Roberts, ia alofa tele atu, faapena foi ia Penise Tavili, ia ma le aiga alofa tele atu, faapena foi ia Lavender Mamako o lo o mafuta mai i Wellington, alofa atu Nifo ia alofa tele atu Sale Faiva. Ia, malo lava faafetai a Sale Faiva le mafuta mai Henrietta Maple Sione. Ia, alofa tele atu Fania Mikaele, o i ai se pegi Fania Mikaele. Ia, aemaise foi Anesi Fania Mikaele, o le telefoni avatu ua, ioe, ai ka fealofani ke au si o tina fealofani. Telefoni a fealofani o le 09 636 4501. O le 09 636 4501. Ko e kasi o le mea alofa. Falia Mikaele, saili mai le telefoni. Ia, o le 09 636 4501. Ia, ma Alisi laga mo le manao ma le telefoni o le tina. Ia, aumaia le tatou valaau mulimuli lava lea. E lautua mea uma le alofa, talofa. Talofa Taito. Ia, malo le onosai mai. Nga avatu ngai ou alofaaga i ngai ou aiga. Oi, ia. O koe valaau atu lava faamolemole lau susuga le alii aoao. O le numera lea na tuu mai. Ia. O le 020 419 0622. Ma le isi lua, ma le isi lua e tasi. E 32. E 32 faamolemole si ou tinā Fealofani. Ua lelei faafetai tele. O le ala lena lou valaau atu. O ai Thank you. tinā lea na valaau mai? Alesi, Alesi, na e fia maua ia oe le tinā, o le 020 419 0622, ia, ma le lua mulimuli faamolemole si ou tinā Fealofani. Ah. Ia, ua maua a? Le ua i ai. Ia, alofa atu Fealofani. Le manuia lau malaga atu i luga o le ala. Tai, manuia foi malologa o le po, faafetai Fealofani, soifua ia. Faafetai lava, ia na ua latou toe sau fealofani, ia, tinā lelei ia. A, ia, o fea lava o mafuta mai ai, aemaise lava i latou faataotolia i gasegase o le tino, alofa tele atu. So se maota gasegase i maota ma lawa, Aukilani ma lou tuaoi, i ai le faamalologa a le Alii ia te outou, o lou faatuatua e te malolo ai, o atunuu e mamao, o lou faatuatua e te malolo ai. Aiga o feagai ma faanoanoaga o nisi e pele i mafutaga o motusia le malaga, le maliu, faamaise le agaga o le Alii. Ae sivakasi ma le pese lea na tau alu ae toe tuu, ia alofa atu ai taito le malu o le atunuu, tatou taumavae ai. This is Maggie, TJ Records. Come on. Aya, vai me la sauliga le. Ali, ali, ya. Hele ai umangi kalalumba. Lima i lima se fuafua, o lo o mai moa mai le lalolagi atoa. Kumpai fai e fai lau li, li i o lima i i, o le a tatou faia nei la o se kauvagali. Lima i tene, lima i pea, lima i tama, lima i pea, lima i oi, lima i faapea, i fuafua le sau o le ea, e vaai laga li ale li ale li ea la asulea. Lima i uncle, lima i auntie, lima i mama, lima i papa, lima i oi, lima i faapea, i fuafua le sau o le ea, e vaai laga li ale li ale li ea la asulea. Li agai i luga, li i lalo ma faatofa. Aua le popole pule oe lauli, o lo o makamaka mai o daddy ma mami. Li i le taeao, li i le po, li i le fai mai say hey ho. Pule a oe lauli, ae sao le vaivao. Li mai kenge, li mai pea, li mai tama, li mai pea, li mai oi, li mai faapea, li fuafua le sau o le ea, e vaai laga li ale li ale li ea la asimea. Li mai uncle, li mai auntie, li mai mama, li mai papa, li mai oi, li mai faapea, li fuafua le sau o le ea, e vaai laga li ale li ale li ea la asimea. Afai e ke makua o le aso mea a fai, o le kākāfie pe kau susu povi, fai mai e ale povi, se suki au, he, he. Lima i teine, lima i pea, lima i tama, lima i pea, lima i oi, lima i faapea, i fuafua le sau o le ea, e vaai laga li ale li ale li ea la asimea. Lima i uncle, lima i auntie, lima i mama, lima i papa, lima i oi, lima i faapea, i fuafua le sau o le ea, e vaai laga li ale li ale li ea la asimea. Ia, o le la Samoa le atunuu pele, ua tauluga se tautua a le auauna faatauvaa, o le a foi se gagana ua le tautamalii, fai ua sala le gagana sala ia ia Vala, faamoemoe lo outou agaga kerisiano ou te magalo ai, mai le taele o le agaga ma le loto o taito, avatu ai lau faafetai i le mamalu o le atunuu. E le lava se gagana a taito e faafetaia lo outou paia ma lo outou mamalu. Ou te tatalo i lou Atua, alofa ma faalava mai lou faatauvaa ina ia faamalieina lau tapuaiga Samoa. Malu tusa i le Alii so tatou manuia. Manuia malologa o lenei po, manuia foi le sauni atu. Ekalesia e fia mo le Aso Sa Paepae o nai tamaiti, manuia foi tapenaga le aufaigaluega totofi, ia aemaise foi faiaoga Aso Sa, manuia tele le Aso Sa o nai tamaiti, ia faapea foi si a matou Ekalesia EFKS i Wiri, ia manuia susuga i le toeaina, mafutaga faaleaoga ma le faletua e alaia, nofo alo aemaise o le tapenaina faiaoga Aso Sa uma lava o si o tatou Ekalesia, ia aemaise o nai alo ma fanau. Faamanuia le Alii i lo outou aso, faagaganaina e le Alii outou e taitai sauniga, ia ma lagona e le tamaitiiti le ola e matau i le Atua o le amataga na o mea uma. Tatou taloto le auauna, soifua ma ia manuia.